Tere päevast, austatud Riigikogu ja tervist kõik, kes te jälgite tänast Riigikogu infotundi sinise ekraani vahendusel. Me alustame 28. jaanuari infotunniga ja head kolleegid, nii nagu meil ikka tavaks, kõigepealt palun teeme kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll, palun. Ja kohal on end registreerinud 14 Riigikogu liiget, puudub 87. Tänases infotunnis osalevad järgmised Vabariigi Valitsuse liikmed: peaminister Kristen Michal ja taristuminister Kuldar Leis. Justiits- ja digiminister Liisa-Ly Pakosta on andnud teada, et ta on haigestunud ja ei saa tänases infotunnis osaleda, mistõttu me ei saa ka tänases infotunnis avada viiendat küsimust, milleks oli Anastassia Kovalenko-Kõlvarti küsimus justiits- ja digiminister Liisa-Ly Pakostale ja teema puudutas e-valimiste turvaohtusid ja lünkasid ja see küsimus jääb tänasest infotunnist siis välja, täpsemalt avamata. Kokku on meil täna 8 registreeritud küsimust, aga enne kui me küsimuste juurde jõuame, tutvustan lühidalt ka infotunni korda. Riigikogu liige võib registreeruda ainult ühe küsimuse esitamiseks. Küsimuse esitamiseks on aega 2 minutit, vastamiseks 3 minutit ja registreerunud Riigikogu liige saab võimaluse siis esitada ühe täpsustava küsimuse selle küsimuse raames ja lisaks saab üks Riigikogu liige võimaluse esitada veel ka lisaküsimuse. Ja kokku siis, nagu öeldud, meil on 8 registreeritud küsimust, millest ühte me ei saa avada. Kõige esimene küsimus on peaminister Kristen Michalile. Küsib Riigikogu liige Martin Helme ja teemaks on immigratsioon. Martin Helme, palun. Vabandust, enne kui ma teen, Anastassia Kovalenko-Kõlvart, teil on küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Jaa, aitäh, austatud esimees, ja täiesti arusaadav, et kui minister on haige, et ta ei saa osaleda, aga nüüd on nagu selline tõesti olukord tekkinud, kus hästi oluline küsimus, mis puudutab e-valimiste turvalisust, ei avata, et äkki oleks võimalik, et ikkagi sellele 5. küsimusele siis erandkorras täna siis justiitsministri asemel vastaks peaminister. Aitäh, sellist võimalust meil ei ole. Sellist võimalust meil ei ole, et 5. küsimusele vastaks peaminister, et seda ei näe ka RKKTS ette. Küll, kui me oleme täna kõik küsimused jõudnud käsitleda, siis on võimalik esitada küsimus elavas järjekorras nendele ministritele, kellele te soovite küsimuse esitada, ja siis on võimalik see küsimus ka ära või see küsimus esitada ja seda küsimust käsitleda. Et see on see protseduur, mille raames me saame edasi liikuda, aga me ei saa seda justiits- ja digiministri küsimust suunata peaministrile, et sellist õigust meil siin ei ole. Aga nüüd läheme tõesti selle esimese küsimuse juurde. See on peaminister Kristen Michalile. Küsib Riigikogu liige Martin Helme ja teemaks on immigratsioon. Martin Helme, palun. Aitäh. Valitsus on saatnud Riigikogusse 2 Eesti-vaenulikku eelnõu. Täna on nad päevakorras, need on 2 eelnõu, mis on seotud immigratsiooniga ja need mõlemad lõdvendavad Eestisse niigi lõtva immigratsioonipoliitikat ja suurendavad Eestisse odavtööjõu sissevedu. Üks neist eelnõust lausa ütleb selge sõnaga, et palk ei pea olema Eesti keskmine palk, vaid võib olla 80% Eesti keskmisest. Mida teeb massiline immigratsioon riigiga? Mida teeb massiline odavtööjõu sissetoomine? See kõigepealt kõige oluline kohaliku elanikkonna jaoks vähendab palka. Palgatase väheneb, sest et tööandjad võtavad kõrvalt odavama, ja see seaduslausa annab neile selle võimaluse, odavama tööjõu. See vähendab majanduse mõttes tootlikkust, sest et tööandjatel puudub vajadus pingutada, et olla siis oma tootlikkuses efektiivsem. See vähendab riigi rahvusvahelist konkurentsivõimet. Aga ta tõstab kõiki muid asju. Ta tõstab üüri ja kinnisvara hinda,
Ta tõstab kuritegevust, päris suures ulatuses tõstab kuritegevust, ta tõstab sotsiaalkulusid. Üks nendest eelnõudest, mis siia on toodud, muide loob võimaluse, see on muidugi eurodirektiiviga siin seotud, loob võimaluse odavtööjõul, mida siia tuuakse selle jutuga, et meil ei ole kohapeal inimesi, kes seda tööd teeksid, annab neile võimaluse olla Eestis vahepeal töötu ja annab võimaluse neil saada teatud Eesti sotsiaalhüvesid, et siis riigipoolseid toetuseid. Ehk ta tõstab sotsiaalkulutusi, aga on veel üks väga oluline siis selline aspekt kogu sellel teie immigratsioonipoliitikal, ta venestab Eestit. Ta massiliselt venestab Eestit, sest põhiosa nendest odavtööjõu inimestest, keda te siia plaanite tulla, on endise Nõukogude Liidu territooriumilt venekeelsed. Ja Eestis on niigi liiga palju viimastel aastatel tulnud venekeelset rahvastikku sisse. Et minul on küsimus nüüd selles, et mis see teie loogika on, et kui palju on veel võimalik Eesti inimeste palka alla suruda, et Eestist saaks venekeelne riik? Aitäh! Aitäh, austatud Riigikogu esimees ja küsija. Jah, me oleme varemgi teiega pidanud sellist debatti siin sellel teemal, kuidas meie rändepoliitika on korraldatud ja kas see on kontrollitud ränne. Ja ma saan korrata teile fakte kõigepealt alustuseks, et oleks lihtsam, et need jutud massilisest immigratsioonist muidugi tõele ei vasta. Kui ma toon teile võrdluse, mille kohta me oleme ka varasemates infotundides ja seetõttu ma tean seda tuua. Näiteks 89. aastal oli Eestis rahvaloenduse järgi venelaste, valgevenelaste, ukrainlaste osakaal ligi 35%. 34,94%, täpne olla. Statistikaameti 2025. aasta andmetel on see 10,4%. Nii et jutt Eesti venestamisest ei kannata isegi ilma prillideta faktikontrolli välja. Teiseks, Statistikaameti andmetel, see on nüüd seis 1. jaanuar 2026, Eesti rahvaarv oli 1,3 miljonit ja nii edasi. Ja seda on ligi 7000 inimese võrra vähem kui aasta tagasi. Sündis vähem, suuri rohkem ja negatiivseks pöördus ka, rõhutan esialgsetel andmetel, rändesaldo. Registreeritud rände andmetel saabus riiki 11 298 ja siit lahkus 12 004 inimest. Ehk siis väljaränne ületas sisseränne 706 inimese võrra. Ja tegemist on vist praktiliselt esimese korraga aastast 2014, kui rändesaldo on jäänud negatiivseks, ehk lahkujad on rohkem kui saabujad. Nii et ma ei tea, kui faktid veidi teie seda narratiivi puudutavad, siis et oleks taju olemas, et tegelikkuses kuidagi see jutt ei klapi. Nüüd veel mõned näited, mis puudutavad nüüd töörännet ennast. Töörände puhul on nii, et valitsuse sellel aastal kehtestatud sisserände piirarv oli 12 092, eelmisel aastal 12 098 ja eelmise aasta piirarv ei täitunud. Nii et 2025. aastal ka piirarv ei täitunud. Nii et ma saan aru, et see on kuidagi sellise poliitilise nagu retoorika osa või etlusosa, et nüüd immigratsioon ja massiimmigratsioon ja venestamine, aga täiesti heatahtlikult neid fakte kirjeldades ükski fakt ei toeta seda väidet, vastupidi räägib päris jõuliselt selle vastu. Ja nende kahe eelnõu puhul tõepoolest üks on direktiivi ülevõtmine ja teine on siis laiapõhjaline, kus on sees nii ametiühingud, tööandjad, Siseministeerium ja paljud teised osapooled, nende töökäte toomine, keda meil endal ei õnnestu välja koolitada või keda meil endal pakkuda ei ole, nii et kellest on puudu. Aitäh! Suur tänu ja Martin Helme, teile on täpsustav küsimus, palun. Te ju võite lahkelt siin faktideks nimetada neid asju, aga see on tegelikult lihtsalt manipuleeritud statistika. Sellel ei ole faktoloogiaga mingit pistmist. Igaüks, kes Eestis tänaval käib, näeb, et Eestisse on viimastel aastatel saabunud massiliselt immigrante eelkõige slaaviriikidest,
aga ka mujalt maailmast, muuhulgas siis moslemiriikidest ja Aafrika riikidest. Ja see on massiline. Ja see, et teie statistika seda ei kajasta, on tegelikult häbiks statistika pidamisele, sest statistika ülesanne peaks olema näidata meile, kuidas asjad on, et me saaksime otsuseid teha. Aga tänasel päeval Reformierakonna valitsuse ajal statistika ülesanne on aidata Reformierakonna propagandat teha. Me ei võta neid numbreid loomulikult tõsiselt, sest nad ei olegi faktid. Kui te mulle tulete 89. aasta mingeid numbreid rääkima, sama hästi võiks rääkida tsaari ajast. Või veel parem räägime ordu ajast. Võrreldes sellega on meil majanduskasv olnud oi kui suur. Et see tegelikult naeruvääristab kogu seda debatti, kui te hakkate meile rääkima mingist nõukogudeaegsest statistikast. See naeruvääristab. See enda saadetud, sitke saadetud andmed näitavad, et meil on alates Ukraina sõja algusest Eestisse tulnud umbes 65 000 inimest saanud elamisloa. Umbes 65 000 inimest, eks ole. Ja selle hulgas ei ole ajutine tööjõud muide. Ajutine tööjõud on veel lisaks. Aga ma ei saanud tegelikult vastust, et kui me vaatame Trumpi immigratsioonipoliitikat, aasta otsa on olnud efektiivne immigratsioonipoliitika, piir on olnud kinni ja immigrante saadetakse välja illegaalseid. Palgad on tõusnud rekordkiirusega, tootlikkus on tõusnud rekordkiirusega, investeeringud on tõusnud rekordkiirusega, tööpuudus on rekordmadalal ja majanduskasv on viimase 10 aasta parim. Nii, ja teie teete täpselt vastupidist, te ujutate üle Eesti odavtööjõuga, võõrkeelse odavtööjõuga ja usute, et äkki hakkab selle tõttu Eestis majandus kasvama. Ei hakka. Eestis lähevad palgad alla selle tagajärjel, tootlikkus alla selle tagajärjel, tööpuudus üles selle tagajärjel, sotsiaalkulud üles selle tagajärjel. Et miks te arvate, et see poliitika, mis te ajate, suudab Eestis esile kutsuda majanduskasvu? Jaa, no vot, nüüd me vist jõudsime selle debati üdini, et kas faktid peavad paika või pea, et ma kahtlustan, et ka neid fakte, mida te loetlesite, nii edukuse numbrite kui kõiges muus mõttes tasuks võib-olla võrrelda ka nagu faktikontrollis jälle, et seegi aitaks. Minu võrdlused olid igati heatahtlikult toodud just sellepärast, et me saaksime aluse sellele debatile, mida me siin peame, et kas ühiskonnas on kasvanud näiteks venekeelset osakaal ja vastus on tegelikult nendest samadest numbritest immigratsioonist, et ei ole. Samamoodi kõik muud numbrid, mis kirjeldavad töörännet, näitavad, et töörännet pigem on olnud isegi vähem, kui oleks võinud olla. Et faktid siiski, jah, kahjuks teie kasuks palju ei räägi. Seda esiteks. Teiseks, kui te küsite, et miks ma arvan, et see majanduskasvu esile kutsub, noh, ma ei pea ju arvama, et eelmise aasta lõpus väike, aga armas majanduskasukene ennast ilmutas. Ja selleks aastaks kommertspangad, noh, kui te soovite jälle Reformierakonna käepikendus, Keskpank, kes ilmselt on Reformierakonna käepikendus, Euroopa Komisjon, kes tõenäoliselt on jälle Reformierakonna käepikendus, kõik nad prognoosivad, isegi Postimees, kes, noh, oleme ausad, on Reformierakonna käepikendus, et isegi kõik need arvajad, ennustajad, hindajad prognoosivad majanduse trende vaadates seda, et majandus hakkab kasvama. Ja neist kõige optimistlikum seni on olnud Eesti Pank ja Postimehe toimetus. Nii et ju siis nemad on kõige suuremad Reformierakonna esindajad siis selles küsimuses. Aga nüüd veidi tõsisemaks muutudes, siis see, kui alla läheb Euribor, mis meie regiooni majandust palju mõjutab, jätab majandusele inimestele palju raha kätte ja noh, siin me ei pea kiitma üksteist kuidagi valitsust ega Riigikogu. See on mõistlik protsess, mis vastab tegelikult majanduses üldiselt toimuvale. Seda esiteks. Teiseks, kus me võime kiita valitsust ja Riigikogu otsustest makse langetada. Maksulangetused jätavad rohkem raha kätte, seda investeeritakse, seda kasutatakse oma tuleviku kindlustamiseks, osa läheb ka sisetarbimisse, see kindlasti elavdab majandust. Nii et kui te küsite, et miks ma arvan, et sellel poliitikal on majandust elavdav mõju, ma ei pea arvama selles mõttes, et sellel tegelikult on majandust elavdav mõju. Nüüd, mis puudutab tööjõudu. Noh, kui majandus on tavaliselt kasvutsükli alguses, ükskõik millise valdkonna inimesega te vestlete või eksperdiga vestlete, siis nad võivad kirjeldada, et väiksel turul, kus palgatõus on olnud siiski päris kiire, erinevalt sellest, mida te ütlete, et palgatõusu praktiliselt pole olnud, et on vaja teatud oskustega inimesi. Noh, näiteks üks näide, kus väikses trükikojas ukrainlasest abielupaar, kes siin on, tänu sellele, et nende oskused olid olemas, said 10 inimest täiendavat tööd ja see trükikoda sai kõrgema lisandväärtusega tööd teha. See on Eesti reaalsus. Meil on kohti, kus meil omil oskusi ei ole ja inimesi ei ole. Seda meil on juurde vaja. Aga kõigepealt anname oma inimestele oskused. Aitäh!
Aitäh ja lisaküsimuse esitab Siim Pohlak, palun. Hea peaminister, jah, aitäh, et teie räägitud numbrite järgi on kõik justkui hirmus ilus, aga peaminister Kaja Kallas juba rääkis meile aastaid tagasi, et majandus hakkab kohe kasvama, et kohe-kohe läheb kõik paremaks ja juba ongi hästi. Reaalsus on ju tegelikult see, et meil on elekter kallis, majandus kiratseb, väikeettevõtlus kiratseb ja tänavatel on järjest rohkem vene keelt. Ehk siis kõik see, mida te siin nagu faktide pähe väidate, päris elus ju ei vasta reaalsusele. Minge kõndige mõnes suures kaubanduskeskuses Tallinnas. Aga mis puudutab nüüd töökäsi, siis minu kodukandist Kose vallast päris elu näide nüüd teile, et ühes ettevõttes ka vahetati eestlased töötajad lihtsalt ukrainlaste vastu välja ja meie kodukandi naisterahvad jäid töötuks. Et ei olnud seal oskustes probleeme ega mitte midagi, vaid neile sai maksta lihtsalt vähem sisserändajatele. Nii et selles mõttes tegelikult ikkagi toimub töötajate väljavahetamine ja kui vaadata suurt pilti, siis tegelikult Eestis kuritegevus kasvab, poevargused suurenevad, tänavatel on järjest rohkem vene keelt, et päris elu pilt pole üldse nii ilus, nagu teie siin väidate ja räägite statistikast, et statistika on tihti ilus vale. Ja ma küsiks, et kas ja millal te tegelikult võtate midagi ette nende reaalsete trendide pööramiseks, et tegelikult olukord on teistsugune kui see statistika, mida teie siin uhkelt esitate, kirjeldab, et tegelik elu on ju teistsugune, et millal te hakkate eelistama Eesti inimesi uuesti, et Eesti inimesed saaksid tööd Eestis, et see on eestlaste riik, eestlaste jaoks loodud riik, mitte mingisugune slaavi provints, nii et millal hakkab Reformierakond Eesti inimeste heaks tööle? Aitäh. Aitäh, hea küsija. Reformierakond väga eelistab Eesti inimesi. Ütleme nii, et kõik, mida me ju teeme selle jaoks, et Eesti inimestel paremini läheks. Ma saan aru, et teile pakub see kuidagi mingisugust teist emotsiooni, aga ma siiski ütleks, et need faktid, mida te esitate selle immigratsiooni ja sellise nii-öelda nagu immigratsioonivastase sõjaga. Ma saan aru, et see on võib-olla sellise ultrakonservatiivide või konservatiivide poliitika, et luua ühiskonnas uut lõhet, aga faktid, numbrid, töötamise andmed, tihti selle jutu kõik ju ümber lükkavad, et see kõik ei klapi. Ja nüüd, mis puudutab, ütleme, töökäsi, siis vaadake, ega siis esimene prioriteet Eestis on ju majanduses samamoodi anda oma inimestele head oskused. Ja see on samamoodi Eesti inimeste huvides, et kui sa saad head oskused mingis valdkonnas, täiendavad oskused, siis sa saad seal toimetada, töötada, seda me teeme. Aga kui töötururaportid, haridusraportid näitavad, et mõnes valdkonnas meil ei ole piisavalt inimesi minemas õppima, seda eriala või pole neid töökäsi selles valdkonnas mõne spetsialiteedi peale, siis kas peaks olema nii, et me paneme trükikoja kinni, kuna meil 2 inimest ei ole, ehk me leiame siiski need inimesed seda tööd tegema või mingi muu operaatori rolli peale. Nii et jah, seetõttu ma arvan, et otsite vastandust valest kohast ja numbrid tegelikult ikkagi kinnitavad seda, et ma saan aru, te fakti ei taha tunnistada, et see Statistikaamet on ka Reformierakonna käepikendus. Aga numbrid näitavad siiski seda, et meil majanduse kasvutsükli alguses on kindlasti töökäsi teatud erialadele vaja. Meeldib see või meeldib. Ja turvalisuse puhul ma ütleks nii, et ma kahtlustan ka, et te veidi nagu heidate sellist nii-öelda varjukohta, kus seda ei peaks olema, sest Eesti on ikkagi üsna turvaline riik ja ütleme nii, et kui ma vaatan numbrites, siis sarnaselt Läti-Leeduga me oleme umbes maailma 163 riigi hulgas, seal esimese 30 hulgas 24. ja 25. kohal. Nii et Eesti on ikkagi maailma turvalisemate riikide hulka kuuluv riik ja täiendavad pingutused sisejulgeolekus ja ka välisjulgeolekus. Eelarve, mida te küll ei toetanud, aga oleks võinud toetada ehk kaitsekulutuste sisejulgeolekusse lisaraha. Selleks ongi ette nähtud, et Eesti püsiks turvalisena. Aitäh! Suur tänu, lugupeetud peaminister, ja sellega lõpetame tänase esimese küsimuse käsitlemise. Liigume edasi. Tänane teine küsimus, samuti peaminister Kristen Michalile. Küsib Riigikogu liige Lauri Laats ja teemaks on ühistransport ja lennundus. Lauri Laats, palun. Ja, aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees ja minister, peaminister. Ma arvan, et meil on siin ühisosa selles, et väga oluline on ju see, et inimeseks saaks liikuda nii riigisiseselt kui ka väljaspoole ja ka meie külalised saaks riiki siseneda. Ja see on kindlasti vaba liikuvus ja selle tagamine on üks nii-öelda selline instrument majanduse arenguks. Ma arvan, siin osas me oleme ühte meelt. Nüüd, mis puudutab ühistransportit, siis me oleme jälginud, kuidas tegelikult peale automaksu rakendamist
ja ma mäletan väga hästi ja ma arvan, et ka meie inimesed, kes meid pidevalt siin jälgivad, et kõik ministrid ühest suust lubasid, et kui see automaks nüüd saab rakendatud, siis kindlasti täiendavalt vaadatakse üle ühistranspordi liikuvuse, eriti maakondlikud liinid, neid täiendatakse, laiendatakse ja kui vaheetapis siis tasuta maakondlik ühistransport kadus, ma mäletan väga hästi, kuidas üks minister, regionaal- ja põllumajandusminister ütles, et aga eakatele ja noortele nii-öelda piletitasu ikkagi ei tule ja see on meie lubadus ja kõik nii edasi. Ehk siis kokkuvõttes kogu selle automaksu siis rakendamise ajal lubati selgelt, ja see on ka strateegia dokumentides kirjas, et ühistranspordi kvaliteet, maakondlik ühistranspordi kvaliteet paraneb. Mis tegelikult on juhtunud ja seda on toonud välja ka riigikontrolör, kui tegi ühistranspordi järelauditid, et tegelikult on suured probleemid, inimesed ei ole teenusega rahul ja tegelikult kitsaskohad on sõiduplaanides ja muudeski kohtades. Nüüd on küsimus, et mis plaanid siis kokkuvõttes riigil on maakondliku ühistranspordiga ja ma tahaks teie käest kuulda, et kas ikkagi noored ja eakad maksustatakse või mitte, sellepärast regionaalministrilt me seda vastust ei saanud, kui me teda umbusaldasime siin samas saalis. Aitäh! Jah, hea küsija, et ma küll poleks eeldanud, et te selle vastuse saate ja arvestades seda pikka usaldusprotseduuri, mille te siin läbisite, et avaldasite talle usaldust, oleksite võinud ju need küsimused siin ära küsida. Aga saan seda sama korrata, mida ma olen vist eelmises infotunnis, ma ei tea, kellelegi teie kolleegidest ka juba öelnud, et kokkulepet piletite kehtestamiseks lastele, pensionäridele ei ole. No, et oleks klaar. See on nüüd üks. Teiseks, kui te küsite ühistranspordi kvaliteedi vajaduse kohta, ma kahtlen ka, et keegi selles väga erimeelel oleks, et üldiselt ühistransport peab olema kvaliteetne, siis tulevad ka kasutajad. Tihtipeale on ka näidanud elu ise, et ajas tagasi kerides mitut sellist eksperimenti vaadates. Omal ajal tulid Elronile need rongid, mida kutsuti partsiporganditeks, kui ma õigesti mäletan. Ja mälu järgi ütlen, et kasutus tõusis väga kiiresti. Et inimesed leidsid, et mugavad olevat, uus kvaliteet tõi inimesed sinna kasutama. Samal ajal näiteks Tallinnas prooviti seda eksperimenti Savisaare ajast ja ega see tänaseni ju pole ammendunud, kus eeldatakse, et tasuta on parim. Ja tõi lõpuks ikkagi need samad rootslaste uuringud, mida me oleme ka korduvalt siin tsiteerinud, tõi põhiliselt jalakäijad bussi, nii et ega ta ei lahendanud ka seda muret. Tartus näiteks tehti ühistranspordis liinivõrku ringi, kasutades kasutajate mobiiliandmeid ja inimeste rahulolu ühistranspordi kasutamisega kasvas. Nii et võib-olla nendest näidetest ma julgeks arvata nii, et selles vähemalt infotunni formaadis ega siin võib-olla kõigest süvitsi ei jõua minna, et kasutajate jaoks on olulisem kvaliteet kui üksiti see, et kuskil bussikilomeeter tsirkuleerib. Ja samale järeldusele on siis ka jõudnud Riigikontroll, kes on andnud teatava hulga soovitusi. Ma loodan, et need soovitused on teile kättesaadavad olnud. Ja see sõnum on tegelikult ikkagi see, et tuleks üle vaadata, millisel viisil kogu see liinivõrk on planeeritud, kaasajastada seda, sest eesmärk peaks olema ikkagi kaasaegne moodne ühistransport, mitte iseenesest lihtsalt tsirkuleeriv transport, mis ei lähe kuhugi. Ja selle alusel on Regionaalministeerium ka erinevaid samme astuvas. Üks on liikuvuse analüüs, ühenduste planeerimine ja see nüüd tugineb andmetepõhisele liikumisele, liinivõrgureform, ühtne piletisüsteem, toetavad investeeringud säästlikusse sõidukitesse ja administratiivsed muudatused, mis siis parandavad ühistranspordi üleriigilist juhtimissüsteemi. Et see on see töö, mida seal teha tuleb ja eks me järgmises küsimuses jõuame seda debatti jätkata. Aitäh! Suur tänu! Ja Lauri Laats, teil on täpsustav küsimus, palun. Ja aitäh! Loomulikult ma olen selle auditiga kursis, mille siis riigikontrolör ka läbi viis ja kõik need soovitustega olen samuti kurssi ennast viinud. Aga kogu selle protsessi juures, kui nüüd hakatakse
nii-öelda tegema analüüse või siis võetakse suund selle ühistranspordiliini korrastamise osas, siis ka riigikontrolör küsis lugupeetud siis regionaal- ja põllumajandusministrilt, et kas te vajate mingisuguseid lisaandmeid, et kogu see võrk korrastada. Ja on olemas minu arust oktoobrikuus, kus ka minister ka kirjutas alla sellele kirjale, et ei, ministeeriumis on kõik andmed olemas, me mingisugust lisaandmeid ei vaja ja kõik nii edasi. Ja nüüd järsku siin aasta alguses tuli sellise mõttega, et tegelikult meil oleks ikka neid andmeid vaja, ja kõige paremini me saame need andmed kätte siis, kui me maksustame noored ja eakad, ehk siis viime sisse nendele piletitasu. Et see on päris kummastav, et kuidas sellisel, meil 3 kuud möödus sellest hetkest, kui ta kirjutas esimese kirja ja siis järsku jaanuarikuus muutis oma meelt. Ja kohe tõi ka välja, et selline võimalik samm läheb maksma siis, või see piletitulu siis riigile võiks tulla siis läbi selle piletimaksu rakendamise umbes 3 miljonit. Et iseenesest nagu päris huvitav suhtumine ja see näitab tegelikult, ega see regionaalminister väga suurt teadmist selle valdkonnas ei ole. Aga ma tahaks viia ka teisele teemale, mis puudutab lennundust. Ma võrdlesin Riia ja Tallinna reisijate arvu, seal on vahe 2 korda, isegi rohkem. Ja kui ma küsisin või ütlesin, et väga oluline on inimeste liikuvus, siis see puudutab ka nii-öelda lennujaama. Nüüd on küsimus, et lennujaamamaksud ja kuidas me ikkagi saame soodustada ka lende, et inimesed saaks rohkem nii-öelda liine kasutada, ka pidevad liine. Me räägime suurtest probleemidest, Ryanair ja kõik nii edasi. Et kas ikkagi nii-öelda see lennujaama tasude vähendamine võiks mõjutada positiivselt üleüldist nii-öelda liikuvust? Aitäh! Aitäh, hea küsija. Jah, ma vaatasin ka, et 1.45 2 minutist läks siis kohalikule transpordile ja siis ülejäänud 45 sekundit 2 minutist läks kõigile muule. Et nüüd ma püüan vastata võib-olla veidi teises proportsioonis. Et esiteks ma saan aru, et teil on võib-olla tore poliitiliselt regionaal- ja põllumajandusministri Kaarel Hambet teritada, aga ma siiski meenutan, et Hendrik Terrase ajal on baasi tõstetud, eelarve baasi 55 miljonit juurde ühistranspordi rahastamiseks. See on suur summa, ei ole väike asi, ei ole päris 350, seda esiteks. Teiseks, ühistranspordi reformi on vaja, sellega ma arvan on päri kõik ja ma arvan isegi siin saalis erinevad poliitilised jõud, sest oleme ausad, meil tulevad ju uued rongid, uued ühendused, mis on kiiremad, inimasustused muutuvad, inimeste, ettevõtete huvid muutuvad, me peame planeerima seda transporti ringi ja ma arvan, et see on loogiline, seda tuleb teha. Loomulikult kasutaja huvidest lähtuvalt ja niimoodi, et kõik saavad aru, mida tehakse, kuidas tehakse. Nii et võib-olla jah, peaks nagu ütleme nüüd lõpetama selle nii-öelda tolmu pleksmise ja küsima, et mis selle reformi üdi on. Ma soovitaks pigem seda. Nii, nüüd tulles lennujaama numbrite juurde. Lennujaama numbrid järgmised 3 aastat, oleksite küsinud Kuldar Leisi käest, oleks võinud öelda teile, 3 aastat tasud ei tõuse. Kui nüüd vaadata lennujaama numbreid, siis 2025. aastal oli pea 3,5 miljonit reisijat. Regionaalsete lennujaamade reisijate koguarv kasvas ja nii see rekord ka sündis. 2025. aasta oli Tallinna lennujaama ja tema tütarettevõtete jaoks läbi aegade üks kõige edukam. Nii et kiidame lennujaama meeskonda, kiidame regionaalsete lennujaamade inimesi, lennunduse inimesi, et tegelikult on väga kenasti toimetatud. Ja neid tundes ja teades nad toimetavad kindlasti tublisti ka edasi. Et kui ma nüüd vaatan numbreid, siis aasta jooksul oli võimalik, see oli nüüd eelmisel aastal, lennata 51 sihtkohta otselendudega, 51 sihtkohta otselendudega. Kõige rohkem reisijaid lendas otselendudega Stockholmi, Riiga, Helsingisse ja Frankfurti. Kõige rohkem reisijaid teenindasid Air Baltic, kolmandiku, Ryanair umbes 13% ja regulaarlende teostas 16 lennufirmat. Lätiga võrdlus, Lätis muuseas lihtsalt on elanike arv veidi suurem kui Eestis, nii et see võrdlus on veidi teine ka.
pluss siis ilmselt Air Balticu ja Riia selline omavahelise haabi sünergia. Nii et ei maksa jah Eesti lennundust või Eestist ühendust kuidagi väiksemaks teha. Ja kui te nüüd käite lennujaamas, mina käin seal tihti töö tõttu, siis seal on alustatud sellist ehitustegevust, et laieneda, et tulevikus jõuda 5 miljoni reisijani. Nii et kui me kerime aastaid tagasi, kus seal oli võib-olla mõni miljonit reisijat, siis me oleme ikka väga kiire tempoga läinud. Nii et pigem kiita neid inimesi ja tundke rõõmu, et hästi läheb. Aitäh! Suur tänu ja lisaküsimuse esitab Peeter Ernits, palun. Hea juhataja, lugupeetud peaminister. Mõned päevad tagasi kuulsin 2 vanaproua juttu ühistranspordis ja üks ütles, et kui ta teie, lugupeetud peaministri juttu kuuleb, tal vererõhk tõuseb ja jälle tuleb kiirabi kutsuda. Ja nii et teadmiseks. Aga minu küsimus on see, et kuidas on võimalik, et teie valitsuse minister Terras tuleb välja sellise ideega, et lapsi ja pensionäre hakata nii-öelda koorima ja mida, ma aru saan, te heaks ei kiida, aga samas, kuidas sellise kommunikatsiooniga on võimalik välja tulla, et ega ta teie valitsuse populaarsust ei suurenda mitte kuidagi. Lähete laste ja vanakeste kallale. Kuidas see, kas käibki niimoodi, et minister vaatab ise, mis teeb ja siis ise vaadaku, teile ei lähe korda see kommunikatsioon. Aitäh! Huvitav, me saame ilmselt erinevatest ringkondadest tagasi, et mina kuulsin näiteks 3 proua käest, kes küsisid, et miks opositsioon nii inetult aeg-ajalt küsib nagu teie, et see pidi ka vererõhku tõstma, nii et võib-olla siis püüame mõlemad paremuse poole, et ei tõsta inimeste vererõhku. Seda esiteks. Teiseks, sisulisele küsimusele ma olen juba vastanud, et ma saan aru, et on tore noore regionaal- ja põllumajandusministri kallal hambet eritada, aga siiski, oleme ausad, ühistranspordireformi on ju vaja. Ja kokkulepet selleks, et lastele ja pensionäridele piletid kehtestada valitsuses ei ole, need on faktid. Aga miks ühistranspordireformi on vaja? Sellepärast, et me ei jõuaks ühel hetkel olukorda, kus senise võrgustiku ülalpidamine ei ole otstarbekas. Ehk siis bussid lähevad kohtadesse, ei käi koos rongidega ja lähevad kohtadesse, mida me ei vaja või mis ei ole meile kohased. Nii et ühistranspordi võrgustik vajab pidevalt kaasajastamist nagu iga süsteem, iga suur süsteem riigis. Energeetikat teeme, teedevõrku ehitame paremaks, panustame lennundusse, haridusse, kaitsesse, tervishoidu, kõike muud teeme. Ühistranspordist tuleb ka kaasaegsemaks muutuda. Nii et selles mõttes jah, et võib-olla see, ma saan aru, opositsioonitöö on tolmu peksta, aga küsige sisulisemalt, saate sisuliselt vastused. Aitäh! Ja sellega ma lõpetan tänase teise küsimuse käsitlemise. Läheme edasi. Tänane 3. küsimus on taristuminister Kuldar Leisile. Küsib Riigikogu liige Helmen Kütt ja teemaks on eluaseme kättesaadavus. Helmen Kütt, palun. Suur tänu, austatud eesistuja, lugupeetud taristuminister. Minu küsimus tõepoolest puudutab eluaseme kättesaadavust, oma kodu kättesaadavust ja loomise võimalust. Kui on kodu, siis sünnivad lapsed ja siis elavad seal inimesed, kes ka panustavad nii ühiskonda, majandusse ja mujale. Sotsiaaldemokraadid erinevates valitsustes olles on alati pidanud hästi oluliseks elamisvõimalusi ja elamisvõimaluste loomist üle kogu Eesti. Mitte ainult tõmbekeskustes või linnades, vaid ka mujal, sest see on tegelikult ka julgeoleku küsimus. Tühi maa, tühjad talud, tühjad kodud või siis nende puudumine üldse on julgeoleku küsimus kindlasti. Nüüd rõõmustav oli lugeda augustis, 27. augustil, kui teie sõnade järgi, ja nüüd ma tsiteerin, tsitaadi algus, Eestis küll ehitatakse uusi kaasaegseid eluruume, kuid mitte väljaspool Tallinna, Tartu ja Pärnu linnapiirkonda. Viimase 25 aasta jooksul on mujal Eestisse rajatud vaid 2% kõigist uutest eluruumidest. No selle peale saab öelda, et süda lihtsalt laulab ja rõõmustab selle sõnumi ja ka pealkiri, et see on teie prioriteet või et eluaseme kättesaadavuse parandamine on valitsuse tähtsam eesmärk. Et me igal juhul oleme väga toetamas selle tähtsa eesmärgi elluviimist. Nüüd ongi küsimus ja tunnustamist väärt on ka see, et on tellitud lausa uuring, mida siis oktoobris tutvustati, et kas käib vilgas tegevus, kas see tegevus on olnud viljakas või viljatu. Järsku te avate veidi. Aitäh! Aitäh, hea esimees, hea küsija. Ma olen täiesti samal meelel, et
et sotsid ja Reform meie isikutes on täiesti ühel meelel ja ma kinnitan, et tõesti vilgas tegevus käib, aga nagu ikka, võtavad mõned asjad rohkem aega, kui nad peaks. Ehk siis tegelikkuses ongi nii, et kinnitan siis peagi eluasemepoliitika strateegiadokumendi, mis siis tugineb 2025. aasta valminud alusuuringule, mida tegid Tartu Ülikool ja EKA. Ja sellest saab siis sektoriga läbi räägitud alus, et võtta kasutusele kõige suurema prioriteediga meetmed, millel oleks siis ka pikaajaline mõju. Nüüd enne jõule 16. detsembril avaldati Euroopa Liidu taskukohase eluaseme tegevuskava, mida võtame siis omakorda Eesti eluasemepoliitika strateegiasse arvesse. Ja see annab ka võimaluse siis Euroopa Liidu institutsioonidest tuge saada taskukohase eluaseme suurendamisel. Lisaks nüüd Euroopa Investeerimispangaga on koostöös siis algatusel üks projekt, millega vähendada eluaseme arenduse turutõrget just maakonnakeskustes ja teistes keskustes väljaspool Tallinnat, Harjumaad ja Tartut. Ja selle konsultatsioonilepingu siis Euroopa Investeerimispanga ja Kliimaministeeriumi vahel allkirjastame lähinädalatel, et nad on siia tulemas. Ja suvel sai siis laiendatud ka maapiirkonna eluasemelaenu tingimuste käendusi või käenduste tingimusi. Ehk siis esiteks käenduse tagatise ülempiir tõusis senise 80 000 euro pealt 150 000 euro peale. Riikliku tagatise sihtgruppi kuuluvad edaspidi ka inimesed Sauga alevikust ja Paikuselt, Kohilast ja lisaks saavad nüüdsest käendust kasutada ka Rakvere ja Viljandi ja Rapla ja Kuressaare ja Haapsalu linna elanikud. Tingimusel, et selle tagatisega see ostetav eluase ka rekonstrueeritakse või siis võetaksegi laenu üksnes eluaseme rekonstrueerimiseks. Ja maapiirkonna käendus panustab valitsuse tegevusprogrammi eesmärki parandada kodude kättesaadavust just noortele peredele. Ehk siis on välistatud Harjumaa ja Tartumaa linnad ja alevikud ja Pärnu linn, mis saavad siis EIS-i kaudu riiklikku käendust teistel tingimustel. Ehk siis jah, teema on väga aktuaalne ja käib väga vilgas tegevus. Seisan selle eest kindlasti. Suur tänu ja Helmen Kütt, teil on täpsustav küsimus, palun. Suur tänu, lugupeetud minister. Väga hea on seda kuulda, et Kliimaministeerium ja Euroopa Investeerimispank on kohe allkirjastamas teatud lepinguid, see annab lootust. Minu küsimus puudutab nüüd järgmist teemat. Te ütlesite käenduse suurendamine, see on osaliselt pool vastust juba küsimusele, et see on tõesti oluline. Osad inimesed, kes ei vaja mitte üüripinda, vaid tahaks oma kodu ehitada, noored pered, aga ka tööealised ja teised, et see käenduse osa on väga oluline, sellepärast et ausalt öelda on riike, kus neid inimesi, kes elavad just nimelt sellistes piirkondades, mis on hajaasustusega, neid eriliselt soodustatakse sinna elama asumist. Et need on tegelikult kangelased, kes tahavad minna maale elama ja nad ei peaks kolima kuskile keskusesse, kus on teenused ja kõik muuga lähemal. Kas te saate öelda ka seda, kas Eesti riik ise ka vahendeid sellesse paneb või me loodame ainult Euroopa Investeerimispangale ja ka seda, et kas olete kohtunud ka pankadega ja kuulanud nende muresid seoses sellega, sest me kõik saame aru, et kinnisvara Tallinnas, kinnisvara Tartus maksab hoopis midagi muud kui näiteks Viljandi maakonnas, Võhmas, Suurejaanis, kus iganes väikses kohas, aga ka Viljandis. Et kas te olete nagu kuulanud ka seda või jääb ainult see lootus, et välisvahendid on selle tagatiseks ja suurem käendus? Aitäh! Aitäh! Jah, et selle eluaseme soetamise teine pool ongi lisaks käendusele on ka see oma finantseeringu pool, et kas see on olemas või mitte. Ehk siis kui piltlikult noor pere tahab maapiirkonda kuhugi kas korterit või maja osta, siis on üldteada, et see tagatis ei vasta panga silmis sellele tegelikule väärtusele ja selle lahendamiseks, et ikkagi saaks noor pere või kes iganes osta
eluasemepinna ongi siis, et ühtepidi tagatise jaoks käendus ja teistpidi see omafinantseeringu määra võimalikult allapoole viimine, et kui tal pere luues ei ole veel võimalik oma finni panna, et siis riik tuleks appi ja siin riik toetabki, et seda omafinantseeringut võimalikult väikseks viia just maapiirkondades, mitte suurtes linnades. Ja see on nüüd ka värske muudatused, see omafinantseering on viidud siis 10%-ni minimaalselt, kui on tegemist siis noore pere või noore spetsialisti või siis ka veterani või siis energiatõhusa eluaseme omandaja või siis selle rekonstrueerija jaoks. Ja lisaks siis veel ka eraldi kategooria on lasterikkad pered, et nendel on siis see minimaalne omafinantseering viidud 5%-ni. Nii et riik kindlasti toetab seda teemat ja siin on endal väga selge siht silme ees, et me oleme nii väike riik, et me peame arenema oluliselt ühtlasemalt, kui me senimaani arenenud oleme, et on see siis elanike liikuvuselt, et me ei koguneks kõik suurlinnadesse või ka siis SKP osas ühe inimese kohta, et meil ei oleks sellist suurt erinevust suurte linnade ja maapiirkondade vahel. Aga see ei tule üleöö ja see kõik võtab aega. Ma loodan, et ka järgmised otsustajad seda kõike arvestavad, see kõik võtab lihtsalt palju aega. Võib-olla mida annab veel, ma arvan veel omalt poolt teha ja meie ministeeriumiga ja kõikide asjasse puutuvatega on see, et rohkem reklaamida või rohkem seda avalikult ka rääkida, et on olemas sellised käendused ja on olemas selline minimaalne omafinantseering. Et mul on ka tunne, et seda ei ole piisavalt räägitud ja see on meie selline ühine ülesanne, mida meedias rääkida. Aitäh! Suur tänu ja lisaküsimuse esitab kolleeg Jaak Aab. Palun. Tänan, austatud esimees, et hea minister. Me hiljuti ka fraktsioonis kuulasime EIS-i töötajaid, et kuidas need võimalikud meetmed arenevad ja mis on plaanis teha. Ja seal ikkagi kerkis ka see küsimus, et miks ka võib-olla seal maapiirkonnas ei teata, kuna siiamaani pakub seda sama maapiirkonna eluaseme laenu käendust vaid üks pank ehk Coop Pank. Et ikkagi tasuks nende pankadega tegeleda, nad ka Pangaliiduga rääkisime, nemad ütlesid, et tegelikult see valmidus tõenäoliselt on edaspidi parem ja ka teised pangad hakkavad pakkuma, nii et midagi teha ei ole, kõik Eesti inimesed maapiirkonnas ja linnapiirkonnas on mingi panga kliendid. Ja eelkõige, kui nad tahavad midagi teha, laenu saamiseks pöörduvadki panka ja kui pangal on ka seesama meede olemas, see riiklik meede, mida nad vahendavad, siis nad saavadki oma nendele klientidele seda pakkuda. Et see võiks kaasa aidata nende meetmete populariseerimisel, ütleme nii. Aga minu küsimus on selle kohta, et tegelikult on ka kasvavates linnapiirkondades omaette probleem. Et see analüüs, millest siin juttu juba oli, tõigi välja kaks põhilist probleemi. Kahanevates piirkondades ei ole kvaliteetset eluaset, on kinnisvara turutõrke olukord, kus laenude kättesaadamine on kehv ja ega neid üürikorterid käriti ei ole, mida on siin vahepeal küll üürielamute programmiga veidi üritatud leevendada, aga see on olnud väga väiksemahuline, aga siiski aidanud teatud piirkondades. Aga nüüd nendes linnapiirkondades järjest enam kallinev eluase, siin on mitmed mõjurid, ka lühiajaline üürimine, kus siis arendajad tegelikult tegelevad sellega ja ettevõtted järjest enam kasvatab selle eluaseme hinda, nii üürihinda kui ka ostmise hinda. Et kas ka nendele noortele peredele, kes tõesti ei suuda siis seda eluaset tihtipeale ei rentida, ei omandada, et kas ka siin on mingeid mõtteid või tegevusi, mida võiks teha, et see oleks võimalikum ja kättesaadav? Jah, ma käsitleks isegi seda teemat koos, et ühtepidi need, ütleme siis maapiirkondades või väiksemates linnades elavad pered, on need siis noored või vanemad ja samas need suurlinnad. Et me ei lähe turu tingimuste
vastu suurlinnades, ehk siis seal, kus turg toimib, seal, kus ehitatakse elamuid juurde turutingimustel, seal me ei lähe seda turgu ümber kasvatama ega rikkuma. Mis tähendab seda, et kui me võtame kas või Tallinna linna, siis mahub siia neid elamuid nii palju, kui mahub, ega nii kesklinna piltlikult juurde neid teha ei saa ja me ei hakka sellepärast siin tegema meetmeid, et just kas siis noored või keegi uued saaksid just tulla tänu soodsamatele tingimustele Tallinnasse, kas siis kesklinna või kuhu iganes elama. Ehk siis me ei lähe turutingimuste vastu. Nüüd vastupidiselt just nagu soodustame seda, et oleks ühtlasem elamine üle Eesti ja soodustada, et just see valglinnastumine ei areneks sellise tempoga, nagu ta senimaani arenenud on. Ja selle poolt on ka praegu arutlusel olev Eesti üldplaneering 2050, mis annab ka selge suunise, et Tallinn ei kasvaks ja ka Tallinn-Tartu ja ka ümber siis, et valglinnastumine ei kasvaks sellise tempoga, nagu see praegu toimunud on, sest tõesti Eesti on nii väike, et meil peab olema ühtlasem elukeskkond ja ka elustandard üle Eesti. Nii et kordan üle, et me kindlasti prioriteedina seame just soodustuste tegemist, piltlikult meelitamist, et nii noored pered kui kes iganes seaksid oma elu sisse ka väljaspool suurlinnu. Aitäh! Suur tänu! Sellega lõpetame tänase 3. küsimuse käsitlemise. Aga liigume edasi ja tänane 4. küsimus on peaminister Kristen Michalile. Küsib Riigikogu liige Helle-Moonika Helme ja teema on ootuspäraselt olukord riigis. Helle-Moonika Helme, palun! Ja aitäh. Ja tõesti, küsimus on ootuspäraselt olukorrast riigis ja meil nimelt oli tõepoolest siin esmaspäeval siis põllumajandus- ja regionaalminister Terrase umbusaldamine. Ma küsisin temalt samal teemal, aga ma kahetsusväärselt sain vastuseks sellist arusaamatut mõminat. Aga ta ongi nagu surnud kajakas teie kaelas, nagu Martin Helme väga kenasti irooniliselt ütles ja nagu kogu Eesti 200, kes parasiteerib siin Johanna-Maria Lehtme häältel. Et seetõttu ma pöördungi teie poole viimasel ajal seoses tõsiste ja häirivate juhtumitega, kus Põllumajandus- ja Toiduameti ametnikud on loomade hukkamisel kasutanud äärmiselt julmi ja piinavaid meetodeid. Ja tegemist ei ole mitte üksikute eksimustega, vaid korduvate juhtumitega, mis viitavad süsteemsele probleemile nii järelevalves, otsustusprotsessis kui ka vastutuse kandmises. Näiteks Nuudi Hobitalus topiti elusad linnud, paabulinnud, tõuganad, kuked, piigpäk kottidesse, veeti neid 50 meetrit üle hoovi, kallati konteineritesse, kus nad siis gaasitati aeglaselt surnuks. Emud tapeti poltpüstoliga, laskudega aiu, teades, et esimene lask ei tappa lindu kohe, lasti 2 korda ja lisaks ähvardati tappa ka perekassid. Ja teises juhtumis hakati tapma aiast välja pääsenud mägiveiseid üksnes põhjusel, et neil puudus kõrvamärk. Ühte looma üritati tappa ligikaudu tund aega sellesama poltpüstoliga. Jõhkralt tapetud looma vasikas jäeti samasse kohta selle verise peaga ema ümber hulkuma ja hoolimata esialgsest kohtukaitsest nõuab PTA jätkuvalt õigust kõik ülejäänud loomad hukata ja täiesti mõttetult. Ja avalikkusele on jäändki mulje, et põllumajandus- ja regionaalminister on asunud pigem PTA ametnike tegevust õigustama, mitte uurima, kas nende tegevus vastas seadusele, loomakaitse põhimõtetele, elementaarsele inimlikkusele. Ja seetõttu ma küsin teilt kui valitsusjuhilt, et kas teie peate selliseid loomade hukkamise viise vastuvõetavaks Euroopa Liidu ja Eesti loomakaitse põhimõtete kontekstis? Milline on teie hinnang PTA ametnike vastutusele kirjeldatud juhtumites? Kas ja millal algatatakse sõltumatu uurimine PTA tegevuse kasutatud meetodite ning juhtimisotsuste kohta ja kuidas kavatseb valitsus edaspidi tagada, et riigiasutused ei kasutaks loomade suhtes ebaproportsionaalset vägivalda ega eiraks kohtulikke õiguskaitsevahendeid? Ja need juhtumid puudutavad mitte ainult loomade heaolu, vaid ka usaldust riigi ja tema institutsioonide vastu. Ja seetõttu ma palungi teie selget seisukohta ja vastust, milliseid samme valitsus kavatseb astuda, et selline tegevus ei korduks. Aitäh! Aitäh! Kõigepealt selle sissejuhatuse kohta, et
ma arvan, et regionaal- ja põllumajandusminister teeb oma tööd südamega ja peabki nende teemadega tegelema, millega ta tegeleb, et jääme siin siis eriarvamusele teiega. Nüüd, mis puudutab linnugrippi, siis tegemist on ju ohtliku ja nakkava haigusega. Et mulle tundub nüüd, et siin on veidi sellises retoorikas, õnneks küll mitte praktikas sellisel määral kordumas see, mida me nägime seakatku puhul, et ja võib-olla jah, te aitate meenutada, ehk ma eksin, aga ma arvan, et võib-olla siiski ei eksi, et küllap ka EKRE oli seal selle tollase seakatku nii-öelda ütleme ühe farmi juures, kus blokeeriti Põllumajandus- ja Toiduameti tööd, hiljem saades aru, et tegemist on ohtliku ja nakkava haigusega, mida ei tasuks teha, aga sellegi nii-öelda faktide kohale jõudmine võttis ka aega, seal oli plaan B, kes kindlasti Eestile head ei soovi ja koos ja kõik sellised nii-öelda ütleme huvitavad tegutsejad. Nüüd Hiiumaal õnneks see päris nii ei olnud, et ma saan aru, et seal algselt Sääre külas Nuudi hobitalus tuvastati kõrge patogeensusega linnugripp ja selle tõttu otsustas PTA ehk Põllumajandus- ja Toiduamet hukata kõik linnud. Ja kui te küsite, et mida riik sellises olukorras peab tegema, siis riik peabki järgima, nagu riigi erinevad ametid peavadki järgima neid reegleid ja protokolle, kuidas piirata ohtlike nakkushaiguste levikut, et sellisel viisil täpselt nagu toimetati. Õnneks mulle tundub vähemalt tagantjärgi seda üldist pilti vaadates, et omavahel suheldi, jõuti saadi arusaamisele, kuidas need asjad käima peavad ja sellele õnnestus seal piir peale panna. Aga tihtipeale on kannatajaks just ütleme ümberkaudsed linnu- või loomapidajad, kui see nakkus levib, sest ega seakatkuga ega ta kuhugi kadunud ei ole, et sellega me tegeleme valitsuses üle nädala. Põllumajandus- ja toiduminister või regionaal- ja põllumajandusminister, toob neid teemasid toidujulgeolekust meile valitsusse korduvalt ja ütleme, seesama debatt käib ka selle üle, kui kõrge võib olla näiteks sigade populatsioon. Näiteks Keila suuruse pindalaga alal võib olla 3 metssiga, nii et selleni peame jõudma, et oleks tagatud ohutus ka kasvatatavatele kodusigadele. Ja linnugripiga tegelikult sama lugu, et ega siis nakkushaigustega tulebki tegutseda nende protokollide alusel, mis on kokku lepitud, nii et loodetavasti see nii ka käis. Ja kui kellelgi on etteheited, siis saab kindlasti ministeeriumile või Põllumajandus- ja Toiduametile seda teha, kindlasti nad neid kuulavad ja arvestavad. Aitäh! Suur tänu ja Helle-Moonika Helme, teil on täpsustav küsimus, palun. Ja ega minu küsimus ei olnud ju haigustes ja taudide levikust, ma ei küsinud sellest, ma küsisin reageerimisest ja rääkisin julmusest ja jõhkrusest, eks ole, selle käigus. Üldiselt see infotund ongi kujunenud kahetsusväärselt sarnaseks selle NO99 kunagise lavastusega, et kuidas seletada pilte surnud jänesele, kus küsimus ei olnud ju jäneses, vaid mõttetuses rääkida, seletada ja küsida olukorras, kus kuulaja või süsteem on juba surnud. Kuna minister Terras ilmselt veedab rohkem aega Rätsepa juures endale ülikondi tellides, siis rohkem kui oma haldusalas pildi selgeks tegemiseks, siis räägime ka sellest teisest teemast, ehk siis kehtestada tasuline sõit maakonnaliinidel lastele ja pensionäridele ning selle otsuse avaliku põhjendamise, et räägime selle teema uuesti üle. Et Terras siin esmaspäeval rääkis meile väga pikalt laialt, miks seda on vaja ja teie siin praegu ütlete, et seda ütlesite just, et et seda ei tulegi, et me peame vist jälle siin huultelt lugemist õppima, et eks me siis pärast näeme, eks ole, et mis tuleb ja mis ei tule. Aga Terras on korduvalt väitnud ja teie ise ka, et piletihinna kehtestamine on vajalik selleks, et valideerimise kaudu koguda statistikat liinivõrgu korrastamiseks. Ja ise te ütlesite ka kuskil, et tuleb siis 1 euro, aga see peab tulema. Aga paraku ei vasta see väide tegelikkusele. Tasuta sõitjate valideerimine on toimunud kogu senise tasuta ühistranspordi perioodi vältel ja lisaks fikseerivad ka bussijuhid kõikidel liinidel sõitjate arvu ja
seega on vajalik statistika riigil juba olemas olnud, kui vähegi tahetakse seda kasutada. Sellest tulenevalt ma ikkagi vältimatult pean küsima, et miks te väidate, et statistika kogumiseks oleks vaja kehtestada piletihind, kui valideerimine ja reisijate arvestus on juba toimunud? Kas tegemist on siis teadmatusest tuleva eksitusega või teadliku avalikkuse eksitamisega? Kui andmed on olemas, siis mis on tegelik põhjus laste ja pensionäride sõidu tasuliseks muutmiseks? Kas lihtsalt see, et Reformierakond tahab, nagu ikka silmakirjalikult rääkides, siis kvaliteedi tõstmisest, nagu see annaks midagi nendele pensionäridele seal maapiirkonnas, kus neil nagunii raha ei ole ja autot ka ei ole? Kas valitsusel puudusid enne piletihinna kehtestamise soovi andmed maakonnaliinide tegeliku kasutuse kohta? Kui vastus on ei, siis ma palun selgitus, miks avalikkusele on esitatud vastupidine põhjendus, ja kui vastus on jah, siis ma palun selgitus, kuidas on võimalik, et ministeerium ei kasutanud olemasolevaid andmeid. Ja tõesti, arvestades seda, et maapiirkondade elanikke on juba tugevalt tabanud automaks ning alternatiivid ühistranspordil on paljudes piirkondades praktiliselt olematud, siis kuidas kavatsetakse edaspidi kujundada regionaalpoliitikat, mis ei karistaks maapiirkondade elanike elamise eest väljaspool suuri linnu? Aitäh. Härra peaminister, palun. Aitäh, hea Riigikogu esimees, hea küsija. Jah, te olete õigesti aru saanud, kokkuleppe, et eakatele õpilastele pileti kehtestamiseks valitsuses ei ole. Seda esiteks. Teiseks, andmete kogumises, jah, ma saan aru, et pigem on tegemist sellega, et ühistranspordi eest vastutav minister, ministeerium ja tema ametnikud, sest ega minister ilmselt neid andmeid isiklikult kogumas ei käi, hindavad, et neil on vaja liinivõrku ümberkujundamiseks ja selleks, et see liinivõrk oleks võimalikult mugav kasutajale, saada täiendavaid andmeid. Ma olen peaaegu kindel, et kui neid on võimalik saada mingil muul moel, seda saab kindlasti teha. Näiteks ka Tallinnas me loeme ju pealinn, kas ta nüüd peab olema see näide, aga loeme tasuta transpordiks seda, kui keegi ostab 3 euro eest selle plastikkaardi, eks ju, selle sama rohelise kaardi ja siis viibib seda ja me vähemalt teame, kes kus liigub. Et tulevikus igal juhul, ma arvan, ühistransport, ma võin seda ka selgitada, et ühistranspordi ümberkujundamine on ju hädavajalik, sest meil tulevad kiiremad rongid, sellesse samasse nii-öelda rütmi tuleb saada bussid, mõnes kohas tuleb asendada väiksem buss suuremaga, mõnes kohas suurem väiksemaga. See on paratamatu, me ehitame uusi teid juurde, remondime vanu, nii et nagu inimasustus muutub, muutuvad ka inimeste liikumisvajadused, liikumispõhjendused ja nii edasi. Ja selleks, et see võimalikult hästi oleks kujundatud, sest eesmärk ei pea olema ju iseenesest buss, mis ei lähe ei kuhugi, vaid eesmärk peaks olema kvaliteetne ühistransport, mida on võimalik erinevate transpordiliikide vahel vahetada nii, et sa saad sealt, kus sa soovid, sinna, kuhu sa tahad. Ja võimalikult mugavalt. Ja selleks on vaja ühistranspordi kaasajastada. Ma lihtsalt toon näite, et mida ma olen ka varem toonud, et Tartus, ma täpselt aastat ei oska öelda, aga Tartus tehti ühistranspordi võrk ringi, kasutades nüüd kasutajate mobiiliandmeid, mis selleks küsiti välja, ja selle tulemusena kasutajate rahulolu selle ühistranspordi võrgustikuga paranes, sest tehti selle järgi ringi, kuidas inimesed liiguvad ja need teadmised olid olemas. Ja mina ka, ütleme, kasutajana tahaks, et süsteemi disainitakse selle järgi, kuidas mina tegelikult liigun või seda kasutan. Nii et selle jaoks regionaal- ja põllumajandusminister seda teeb ja see on ka selle ühistranspordi reformi ülesanne. Nii et seetõttu jah, ma saan aru loomulikult, et poliitiliselt on mõnus sellist ažiotaaži kütta, aga vaatame tõele näkku, et kui, nagu Riigikontroll ütleb, kui me tahame oma ühistranspordi võrku ülal pidada ja me ei taha, et see liiga kalliks muutuks või liinid ei kuhugi viiks, siis meil on vaja seda aeg-ajalt kaasajastada ja ma arvan, et see on ka kõigile inimestele, vaatajatele, kuulajatele üsna arusaadav. Nii et sellepärast seda on vaja teha. Aitäh! Aitäh! Ja lisaküsimuse esitab Mart Helme, palun. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud Kristen Michal. No teie sõidate Mersuga. Teie saate muidugi punktist A punkti B väga mugavalt, pole probleemi. Vaevalt, et teie kuskile
bussidega loksute mitme ümberistumisega, ma tahaks seda küll näha. Ja ma arvan, et ka enamik inimesi leiab, et autoga, oma autoga taskukohaselt sõita punktist A punkti B on kõige mõistlikum, kõige efektiivsem ja kõige mugavam. Mulle muidugi torkas kõrva ennist, kui te vastasite siin Peeter Ernitsale, et teie küll olete kohtunud kenade daamidega, kes ütlevad, et miks see opositsioon küll nii inetult küsib. Ma arvan, et need on nüüd need inimesed, kes on nõus sööma ka kartulikoori teie poolt juhitud vabariigis. Peaasi, et korralikult ketšupit on peale pandud ja Reformierakonna loorberid on garneeringuks sätitud. See on see seltskond, kes toetab niisugust poliitikat. Aga minu küsimus on nüüd seotud ikkagi selle sama loomade hukkamisega ja puudutab toidujulgeolekut. Ja puudutab seda, et kui niisugune omavoliline valdustesse tungimine, julm loomade tapmine, haiguste ettekäändel tihtipeale, sisuliselt käsitleb inimesi riigi vaenlastena, ebameeldiva elemendina, kes tuleb paika panna, siis te võite kindel olla, et toidujulgeolek selles tähenduses, et seda üle Eesti ka hobitaludes ja väikestes taludes ja perioodiliselt, näiteks suveperioodil tehakse, see kaob. Ja see on väga valusa tagasilöögiga meie toidujulgeolekule ja meie julgeolekule kriisiolukorras. Et minu palve on teile vastata praegu viisakalt, et jah, ma saan sellest probleemist aru ja tegelen sellega ja räägin sel teemal ka selle noormees Terrasega. Aitäh! Suur tänu, härra peaminister, palun. Ja aitäh teile selle mõttekäigu eest. Ma olen kindel, et see mõttekäik edastatakse regionaal- ja põllumajandusminister Terrasele, nagu soovite. Ta saab ennast kurssi viia ja Toiduamet saavad ka üle vaadata, mis seal siis täpselt on. Aga jah, ma ei kahtlustan, et teie sellises jutus on jälle suur hulk pooltõdesid või siis täpsemalt valeinfot. Et ettekujutust ütlesite haiguste ettekäändel. Kõik see mulle tuleb väga tuttav ette. Ma mäletan neid Aafrika seakatku aegseid debatte, kus me pidasime neid debatte erinevates formaatides ja ütleme veel kord, erinevad poliitikud erinevatest erakondadest, ka EKRE-st muuhulgas, ka konservatiivsed poliitikud olid seal talu ümber blokaadi moodustamas sellepärast, et paha põllumajandus- ja toiduamet ei saaks imearmsate notsude juurde jõuda, mis hiljem selgus vastas tõele, olid haiged ja tegelikult tuli toimetada, nagu reeglid ette näevad. Ja suurim kahjukandja on loomulikult seesama talu ise. Linnugripp on täpselt samamoodi ohtlik ja nakkav haigus. See ei ole välja mõeldud haigus. Nii et me võime debateerida erinevate asjade üle, aga see ei ole ettekääne, et tungida süütute inimeste kodudesse dramaatiliselt, nagu te ütlete, ja siis minna nende koduloomi murdma. Et see on ikkagi paratamatus, kurb paratamatus, et maailmas on haigused, millega tuleb tegeleda, selleks on kokku lepitud, kuidas sellega tegeletakse, kuidas seejärel hüvitatakse kahju põllumajanduspidajatele ja sellisel juhul täpselt selle protseduuri järgi tuleb toimetada. Nii et ma eeldan, et seda on ka tehtud. Kui on vastupidist infot, siis hea meelega jagage. See kindlasti saab edastatud sellele, kes sellega tegelema peab. Aitäh! Suur tänu! Sellega lõpetame tänase 4. küsimuse käsitlemise. Ja nagu öeldud, siis tänast 5. küsimust me ei saa avada, sellepärast et minister on haigestunud ja ei saa tänases infotunnis osaleda ja seetõttu liigume tänase 6. küsimuseni, mis on peaminister Kristen Michalile. Küsib Riigikogu liige Tanel Kiik ja teemaks on vaimse tervise kriisi süvenemine. Tanel Kiik, palun. Ja, lugupeetud Riigikogu esimees, austatud peaminister. Meil oli teiega eile au olla ühel väga toredal üritusel, aasta arsti tiitli andmisel ja tänavu pälvis selle tiitli igati teenitult perearstide seltsi juht, perearst doktor Elle-Mall Sadrak. Aga hiljuti sama perearst tõstatas väga olulise ja tõsise teema ka sotsiaalmeedias. See puudutab vaimse tervise teenuste kättesaadavust eeskätt laste puhul, aga tegelikult ka laiemalt. Ja seal on päris palju sellist tagasisidet, mõtteid ja ettepanekuid, kuidas olukorda parandada.
Ja ma teile teema sissejuhatus ütlen, et tegelikult see vaimse tervise kriis ei ole midagi uut, on süvenenud, ma arvan, COVID-i pandeemia ajal, hiljem majanduslangusest ja ka Venemaa sõjast tulenevalt Ukraina vastu, aga siin omajagu ikkagi ka riigipoolset tegevust või tegevusetust. Kas või näiteks see, et me teame, et psühhiaatriteenuse kättesaadavus sõltub üha enam inimeste rahakotist, kuna Tervisekassa hinnakiri ei vasta tegelikule turu olukorrale ja samal ajal teie valitsus järjekindlalt räägib, et me ei saa tervisevaldkonda lisaraha anda, kuna ei ole selge, kuhu raha kulub ja meil tuleb siin analüüsid arutada. Aga see ei aita neid lapsi, see ei aita neid täiskasvanud, see ei aita neid perekondi, kes täna ootavad vajaliku eksperdi juurde pääsemist ja kellel ei ole neid sadu eurosid, sõna otseses mõttes sadu eurosid maksta, et minna vastuvõtule erasektori teenuse osutaja juurde väljaspool Tervisekassa hinnakirja. Nii et mu küsimus teile hästi lihtne, et mida on teie juhitud valitsus teinud, mida lähiajal teeb, et Eesti inimeste vaimset tervist toetada, et vaimse tervise kriisi leevendada ja just nimelt selles valguses, et meil ei ole vaja neid lõputuid analüüse, meil pole vaja veel ühte komisjoni, et on vaja reaalseid otsuseid, mis operatiivselt ja nüüd ja kohe aitaksid neid inimesi, kes juba liiga kaua on ootejärjekorras, kes tunnevad, et on jäänud oma vaimse tervise muredega üksinda. Ja neid kahjuks on väga palju ja ajas kasvav hulk. Aitäh! Aitäh, hea küsija. Jah, seal, kus me eile viibisime üheskoos aasta arsti tiitli üleandmisel, oli ka selle valdkonnast vastutav minister, kellelt te saate kindlasti üksikasjalikuma informatsiooni igal soovival kellaajal, seda esiteks. Teiseks, sotsiaalminister Karmen Joller, nagu ilmselt valdkonna ministrid, võtavad vaimse tervisega tegelemist väga tõsiselt. Seda on nad mulle ka kinnitanud ja sellega nad tegelevad. Ja nagu te kirjeldasite seda ajalugu, ma ka küsisin nende käest ajalugu, ütleme Karmen Jolleri käest ja kolleegide käest, et eks ta ilmselt on peale COVID-i kriisi aktualiseerunud, et ma saan aru, et COVID-i kriisi tegelemise ajal, kui veel teie seal majapidamises olite, sellele ehk nii palju silmi ei jagunud, jäi unarusse. Pärast seda tuli Signe Riisalo, kes võttis selle asja käsile ja hea on, et käsile võttis, sest tänaseks on loodud süsteem ja seda süsteemi Karmen Joller ka seal ellu viib. Nii et see on positiivne, seda esiteks. Teiseks, vaimse tervise murede kasv on täiesti reaalsus ja eriti laste noorte seas riik kindlasti panustab ennetusse, märkamisse, õigeaegsesse abisse. Kui te küsite, mul on siin väga pikk loetelu, eks ma püüan veidi neid ette lugeda, et mida valitsus juba on teinud ja mida valitsus teeb. Ütleme kitsaskohtadest, et oleks kuulajatele öeldud. Peamised kitsaskohad on spetsialistide nappus, pikad ootejärjekorrad, piirkondlik ebavõrdsus ja seesama teadmine, et lisaraha üksi ei loo kiiresti juurde psühhiaatreid. Aga mida siis riik on teinud? 2025. aastal kohalikele omavalitsustele kehtestati stabiilsem rahastusmehhanism vaimse tervise teenuste pakkumiseks. Näiteks psühholoogiline nõustamine, pereteraapia, loov- ja mänguteraapia. 2024.–2025. aastal riik on toetanud koolides tugispetsialiste ja tõenduspõhiseid ennetusprogramme, sealhulgas sotsiaal- ja emotsionaalsete oskuste arendamist ja kiusamisvastaseid praktikaid. 2025. aastal vaimse tervise õeteenus on Tervisekassa poolt rahastatud kõigis perearstikeskustes, kes soovivad ja suudavad teenust pakkuda. 2025. aastal perearstikeskustel on võimalus kaasata psühholoog-nõustaja, kelle teenust rahastatakse Tervisekassa teraapiafondist. 2025. aastal automaatne infovahetus tervishoiu ja sotsiaalvaldkonna vahel püsivat tuge vajavate laste varaseks märkamiseks, sulgudes või ilma diagnoosi edastamiseta. 2024. aastal muudetud laste psühhiaatria e-konsultatsiooni suunamise korda, mille tulemusele 17- ja 18-aastased noored suunatakse täiskasvanute psühhiaatria e-konsultatsioonile, vähendades laste psühhiaatrite koormust. 2024.–2025. aastal astmelise abimudel ja see loetelu kõik jätkub, ma saan seda veel pärast jätkata. Aitäh! Suur tänu ja Tanel Kiik, teil on täpsustav küsimus, palun. Austatud peaminister, te nüüd pidasid vajalikuks siin minu suunal mingi torke teha, ma siis natuke värskendan teie mälu, et esiteks vaimse tervise roheline raamat, millel tegelikult need paljud tegevused tuginevad, võeti vastu just nimelt minu ministriks oleku ajal.
kliiniliste psühholoogide kutseaasta rahastamine tehti samuti ära minu ministriks oleku ajal, mis enne oli pikalt viibinud. See vaimse tervise osakonna loomine, mis tehti tõesti siis, kui olin minister nii mina kui ka teie hea kolleeg Signe Riisalo, tehti ka meie ühise allkirjaga, ühise otsusena. Nii et ei maksa nüüd kuidagi rääkida, et toona jäi unarusse, siis kui Reformierakond tuli asjad hakkasid liikuma, et pigem võiks ikkagi öelda, et natuke vastupidi need asjad olnud. Seda enam, et mu küsimus puudutab ka valdkonna rahastamist, kus Reformierakonna juhitud valitsused, ja ma rõhutan, ei ole astunud mitte ühtegi sammu. Ei praegused ega eelmised tervisevaldkonna rahastuse parandamiseks. Kui ma olin minister, me leidsime üle €500 miljardi, mille peal täna tegelikult tervisevaldkond püsti püsib, ehk et samad reservid, millest räägitakse, on ju tegelikult pandud sinna minu ministriks oleku ajal ja varasemalt kunagi Jevgeni Ossinovski ministriks oleku ajal hakati maksma vanaduspensionäride eest tervisekindlustust või ravikindlustust Tervisekassa eelarvesse. Ehk tegelikult need rahastuse otsused on alati tulnud ajal, kus Reformierakonda pole olnud valitsuses. Ja vaimse tervise teema, ma arvan, võiks olla üks koht, kus ei ole sellist poliitilist nii-öelda pingpongi, vaid me kõik saame aru, et ükski laps ei tohi jääda vajaliku abita ja selle ravi ja abi saamine ei tohi sõltuda inimese rahakotist. Täna ta sõltub. Ja selle asemel, et leida sinna valdkonna lisaraha, te loete ette väikseid ka olulisi muudatusi tehakse, aga ükski neist ei ole kriisi lahendava iseloomuga. Ja mu küsimus ongi teile, et kas te viitasite, et küsige sotsiaalministrit. Ma arvan, et see on valitsuse prioriteet, peab olema valitsuse prioriteet. Vaimse tervise hoidmine on tegelikult miski, kui panustavad kohalikud omavalitsused, ministeeriumid oma vastutusalades, ennetus, märkamine, õigeaegne suunamine ja loomulikult ka ravi rahastuse tagamine. Ja kahjuks ma ei näe tõesti, et teie valitsus selle teemaga tegeleks ja ma küsin ühe korra veel üle, kas te peate vajalikuks valdkonda lisaraha suunata, teades, et tänased lahendused ja tänased need pisimeetmed, mida te nimetasite, ei aita olukorda piisavalt kiiresti parandada ja pigem teenuse ootajate hulk ajas kasvab. Aitäh. Jaa, aitäh, hea küsija. Hinnang sellele, mis teie ajal tehtud või tegemata jäi, tuli valdkonna kolleegidelt ja ministrilt. Nii et kui te tundsite, et midagi jäi tegemata või pooleli, siis see hinnang tuli väljapoolt, et ei pea mina seda hindama. Nüüd, mulle väga ei meeldi ka, et te pisendate seda, mida on vahepeal tehtud, et nii muuhulgas rahastusmehhanismi toetamiste, tugispetsialistide, ennetusprogrammide toetamine, Tervisekassa, mis tegelikult on ka maksumaksja rahast, toetab erinevaid valikuid, muuhulgas ka süsteemi muudatused, mida ma ette lugesin, ma jäin selle loeteluga pooleli. Nii et nüüd ma räägin teile asjadest, mis on juba tulemas. 2025. aastal, 2026. aastal tuleb kohustusliku e-konsultatsiooni täielik rakendamine psühhiaatri vastuvõtule pääsemisel, et eelisjärjekorda jõuaksid eriarsti juures kõige raskemad juhud. 2025. 2026. aastal on ees astmelise abi mudeli laiendamine, sealhulgas uued digitaalsed e-kursused, ärevuse depressiooni sümptomite vähendamiseks ning täiendavad pilootprojektid varaseks sekkumiseks. 2025. aastal sotsiaalminister kutsus kokku ümarlaua, et leida lahendusi ja 2026. aastal ehk siis sellel eeldame vaimse tervise teenuste ja rahastuse mahu edasist kasvu. Lisaks on Tervisekassal koostööleping Peaasjadega. Selle eesmärk on edendada ja parandada laste ja noorte vaimset tervist Eestis, pakkudes siis noortele vanuseni kuni 26 eluaastat kergemate kuni mõõdukate vaimse tervise häirete korral nõustamisteenust. Selle projekti maksumus on umbes 470 000 eurot. No vot, nii et kui te ütlete, et see kuidagi käib ilma rahata, siis te muidugi eksite, selleks on raha vaja. Kõik need samad tegevused ongi suunatud selle sama süsteemse lähenemise jaoks, sest ütleme nii, et vaimse tervise teema on tõsine, just ka ettekujutus, et meil ei ole vaja sellega tegelemist süstemaatiliselt organiseeritud toimetada. Ma arvan, et kui te seda üritasite väita või kui ma valesti aru sain, siis nii see ei saa olla. Ja mul on hea meel, et Signe Riisalo ajal selline süsteem on loodud, mida Karmen Joller ka ellu viib. Ja detailsemalt saab ta muidugi ise kommenteerida seda, aga minu arvates teema on tõsine ja sellega tuleb tegeleda ja sotsiaalminister on mulle kinnitanud, et ta võtab seda asja nii südamega, kui panustab rahaliselt ja võimalustega kõikidesse võimalustesse, mida vaja on. Aitäh! Suur tänu! Ja lisaküsimuse esitab kolleeg Züleyxa Izmailova. Palun. Aitäh, austatud juhataja, hea peaminister. Vaimse tervise kriis Eestis süveneb juba mitmendat aastat. Ometi ei suuda valitsus tagada isegi kõige kehvemas seisus inimestele õigel ajal vajalikku tuge. Erinevad uuringud on näidanud, et vaimse tervise probleemid puudutavad eriti rängalt naisi ja tüdrukuid, sealhulgas ületöötanud hooldus- ja haridustöötajaid, üksikvanemaid ja noori naisi.
Selle taustal on eriti muret tekitav, et valitsus moodustas taas ühe kõrgetasemelise ja tulevikku kujundava nõukoja, tehisintellekti nõukoja, kus pole mitte ühtegi naist. Me räägime valdkonnast, millel on juba praegu ühiskonnale väga suur negatiivne jalajälg just vaimse tervise mõttes ja mis järjest enam mõjutab ka tervishoidu, haridust, tööturgu ja sotsiaalkaitset. Kuid selle suunamisel puudub rohkem kui poole ühiskonna ehk naiste hääl ja vaade. Seetõttu küsin, et kuidas te põhjendate, et Eesti valitsuse määratud nõukoda, mis suunab tehisintellekti arengut, on sooliselt täiesti tasakaalust väljas? Ja miks ei leitud Eestist või mujalt mitte ühtegi pädevat naist, kelle kogemus ja teadmised oleksid väärt esindatud olla selles koosseisus? Ja kas te peate sellist koosseisu ise eetiliseks ja legitiimseks ja ühiskonda kaasavaks? Ja lõpetuseks, kui Reformierakonna liikmed räägivad sotsiaalmeedias hästi palju viimasel ajal soolisest võrdsusest ja naiste õigustest, siis milliseid reaalseid ja mõõdetavaid samme on teie valitsus viimase aasta jooksul teinud naiste osaluse suurendamiseks otsustustasandil, eriti tehnoloogia ja innovatsiooni valdkonnas? Aitäh! Aitäh! Taristuminister siit kõrvalt palus edasi öelda, et raudtee, mida peetakse üsna mehelikuks alaks, juht on nüüd naine, nõukogu esimees on naine 1. aprillist, nii et tema võib ka samme ette näidata, kui soovite, aga see selleks. Ma neid pingeid tahaksin maha võtta, et mulle tundub, et tehisintellekti nõukoja loomine nagu ettevõtjate nõukoja loomine on siiski hea asi. Ja ma saan aru, et poliitikas on selline komme, et otsida ka hea asja juures kohe midagi, kuhu saaks kruvikeere vahele ja siis saaks sinna kriimu peale. Aga tegemist oli nõukoja esimese kohtumisega, sinna tuleb liikmeid veel juurde vastavalt sellele, millised on fookusteemad, keda juurde on vaja. Ja umbes 10-15 inimest, kindlasti ka rahvusvaheliselt, sinna tuleb ka naisi ja eilegi oli Kirke Maar, kes oli ka esitlusel kohal, kes hakkab juhtima Riigikantselei tehisintellekti AI, nimetamist tehisintellekti meeskonda. Nii et naisi on juba selles tegevuses või selles esimestes kogunemistes samamoodi ja tuleb ka juurde tulevikus. Nii et kui see on ainus tingimus selle juures selle toetamiseks, siis võite toetada küll. Aitäh! Suur tänu! Sellega lõpetame tänase 6. küsimuse käsitlemise. Liigume edasi. Tänane 7. küsimus on peaminister Kristen Michalile ja teema peaks puudutama julgeolekut. Ja küsima peaks Riigikogu liige Mart Helme, aga keda nüüd praegusel hetkel saalis ei viibi, on kolleeg Mart Helme, mistõttu me oleme olukorras, kus me seda küsimust avada ei saa ja peame edasi liikuma. Mart Helme jõudis. Mart Helme ikkagi jõudis kohale. Me oleme 7. küsimuse juures jätkuvalt ja teema on julgeolek. Küsimus on suunatud peaminister Kristen Michalile ja küsib Riigikogu liige Mart Helme. Mart Helme, palun. Ja ma kõigepealt vabandan, et te pidite ootama mu järele. Ma tormasin küll nii ruttu, kui jõudsin, aga siiski pisut hilinesin. Aitäh ootamise eest. Ja küsimus puudutab mul nüüd praegu maailmas toimuvaid murrangulisi sündmusi. Ja selles olukorras minu arvates on Eesti välispoliitika toimetamas ebaadekvaatselt. Ja kuna valitsuse juht vastutab kogu valitsuse tegevuse eest, siis vastutab ta ka loomulikult meie julgeolekupoliitika ja välispoliitika eest. Mida ma silmas pean? Ma pean silmas seda, et me oleme arusaadavalt, ma rõhutan, arusaadavalt võtnud väga selge ja võiks öelda konfronteeruva hoiaku
Venemaa suhtes, kes peab agressiivset sõda ja kes kujutab endast loomulikult ohtu mitte ainult Ukrainale, kus ta praegu sõdib, vaid ka paljudele teistele riikidele, Eesti kaasa arvatud. Samal ajal oleme me võtnud ka väga vastanduva hoiaku Ameerika Ühendriikide, eriti Ameerika Ühendriikide presidendi Donald Trumpi suhtes. Ja üsna teravaid hinnanguid tuleb nii Välisministeeriumist, välisministri enda suust, kui ka teiste küllaltki kõrgete Eesti esindajate suust, kes on meil seotud välispoliitikaga. Et minu küsimus ongi nüüd selles, et kas valitsus teadlikult vastandab ennast Ameerika Ühendriikidele ja Donald Trumpile ehk seades ennast sisuliselt vastamisi kahe meie julgeolekut kõige otsesemalt kas ohustava või tagava suurjõuga või on see kuidagi senise maailmakorra järgimise inertsist tingitud segadus ja kas teie kui valitsusjuht võite kinnitada siin, et Ameerika Ühendriikidega ja Donald Trumpiga me siiski soovime vastandumist vältida? Aitäh! Aitäh! Ameerika Ühendriigid on meie julgeolekupartner. Ja on olnud seda olenemata mis tahes administratsioonist, on seal olnud vabariiklased või demokraadid. Et seda ma olen ka varem öelnud ja siin ilmselt üllatust ei ole. Kas sõbrad alati kõikides asjades ühel nõul on? Ma olen ka varem öelnud, et näiteks seesama tollipoliitika, mis minu hinnangul ei tee kedagi jõukamaks, ei ole selline poliitika, mida meie ajaksime. Et Euroopa vaatest siiski täiendavate tollide kehtestamine või nendega ähvardamine ei ole mõistlik poliitika. Ja kui meil on vaja Euroopas samme sellele vastu astuda, me astume. Ja ma arvan, et Euroopa suutis selle sõnumiga anda. Seda esiteks. Teiseks, mis puudutab väärtuspõhist poliitikat, siis meie hoiak, ja ma arvan, et see on ka mõistlik, ma arvan, et see on Eesti rahva enamuse hoiak, on, et jõuga piire ei muudeta. Ja see kehtib nii Ukraina, Gröönimaa kui kõikide teiste riikide puhul. Kui te küsite sellise konservatiivse poliitika debati või kultuurisõdade, nagu te olete seda vist ise nimetanud, siia toomises, siis mina isiklikult neid siin näha ei tahaks, aga juba esimene punkt tänases infotunnis Martin Helmelt reetis, et neid kultuurisõdasid üritatakse siia tuua, et me rääkisime pikalt, kus mina rääkisin faktidest ja Martin elegantselt muidugi selgitas mulle, kuidas Statistikaamet, kõik ülejäänud on Reformierakonna käsilased, et immigratsioon tegelikult on hoopis teiste numbritega, kui Eesti riigil on. Et need on ikka need kultuurisõjad, mida siia tuua tahetakse. Nii et jah, ma kutsuks küll üles, et loobuge teiegi ja konservatiivse poole pealt nende kultuurisõdade siia toomisest. Et julgeoleku tagamisel me oleme koos ja mul on hea meel näha, et ega siis NATO-s ka näiteks nendel hetkedel, kui on olnud keeruline, viimased hetked näiteks olid, kui Vene hävitajad olid meie õhuruumis, siis Ameerika presidendi sõnum, Donald Trumpi sõnum oli, et laske nad siis alla, kui õigeks peate. Ja Poolat, Baltimaid, tema on pühendunud kaitsele. Samamoodi olen ma olnud temaga koos näiteks NATO tippkohtumisel Haagis eelmisel aastal, kus tema sõnum oli lihtne, et Euroopa peab panustama rohkem kaitsele ja kuna ta näeb, et Euroopa panustab rohkem kaitsele, siis tema on täpselt samamoodi pühendunud NATO-le artikkel 5-le, nii et ma eeldan, et NATO toimib kenasti, praktikas toimib ta väga hästi. Laevad on merel, lennukid on õhus, ka retoorikas võib-olla saab veidi seda temperatuuri NATO-s maha keerata, sest tõepoolest sellest vastasseisust saavad kasu, rõõmu ainult need, kes on meie suhtes pahatahtlikud, eeskätt Venemaa. Nii et jah, ma arvan, et seda on mõistlik mitte teha. Ja jah, veel kord, ärge neid kultuurisõdasid meie tuppa tassige. Aitäh! Ja Mart Helme, teil on täpsustav küsimus, palun. Jah, aitäh. Minu arvates neid kultuurisõdasid tassite tuppa pigem teie, sest et immigratsioon on nii julgeoleku kui kultuurisõja küsimus. Ta on nagu mitmetahuline. Ja me jääme täiesti eri arvamusele selles suhtes, kas meil on immigratsiooni liiga palju, sealhulgas slaavi rahvaste immigratsiooni, keda me ei saa kuidagi usaldada oma ajaloolist kogemust arvesse võttes, või neid ei ole piisavalt palju teie seisukohast siin. Nii et me jääme selles suhtes eri arvamusele. Teie rõhute mingile statistikale, meie
meie ütleme, statistika ei vasta tõele. Meie rõhume sellele, mida me näeme tänaval ja kogeme kaupluses. Vene keel on Tallinna vallutanud ja see on meile julgeolekuoht. Ja nüüd tagasi tulles ikkagi suhete juurde Ameerika Ühendriikidega, no me oleme võtnud ikkagi ju väga selge hoiaku, et me vastandume Ameerika Ühendriikidele praktiliselt kõikides olulistes küsimustes. Olgu teemaks Venezuela, jah, me ei nuta Maduro pärast, ei nuta, keegi ei nuta, mina ka ei nuta. Aga samal ajal me oleme ikkagi väga kriitilised, et nii ei tohi teha. Me ei nuta Kuuba pärast, aga samal ajal Kuubale anname raha. Me ei nuta Taani pärast, me oleme Taaniga solidaarsed, aga samal ajal kritiseerime Ameerika Ühendriikide minu arvates kogu läänemaailma kaitsvaid strateegilisi algatusi ja seame sellega ohtu tegelikult omaenda julgeoleku, sest et meil ei maksa absoluutselt mingisugust kõhklustki omada, et venelased ei soovi meie suhtes täpselt samasuguseid poliitikaid ajada, nagu ajavad ameeriklased võib-olla Gröönimaa suhtes, ainult et venelased ei saa midagi teha seni, kuni Donald Trumpi suur kämmal on meie kohal. Ja Donald Trump on väga tujukas inimene, nagu te olete kogenud, ja on inimene, kes on väga solvuv inimene. Ja kui ta ikkagi leiab, et aga see Eesti on ju risti ja põiki alus, kogu aeg töötab vastu kõikidele meie julgeoleku eesmärkidele, siis ta võtabki selle kämbla meie kohalt ära. Nii et minu küsimus on ikkagi jätkuv. Meil ei ole Ameerikaga nii palju ühiseid väärtusi, nagu te püüate siin muljet jätta. Ameeriklased kritiseerivad Euroopa immigratsiooni, Euroopa kultuuripoliitikat laiemalt, kritiseerivad meie soo- ja rohepoliitikat, leiavad, et Euroopa on sellega ennast auti mänginud. Ameeriklased ei suhtle teie eelkäija Kaja Kallasega. Et meil on siin väga konfrontatsiooniline olukord ja minu arvates teie valitsus kallab siin õli tulle või saan ma äkki valesti aru? Aitäh. Härra peaminister, palun. Nojah, mis ma nüüd teile ütlema pean, et ma arvan, et mõnes asjas saate kindlasti valesti aru, jah. Et midagi teha ei ole, et no, kui ma vaatan neid numbreid jälle ja ma saan aru, et see kuidagi millestki siiski riigis peab lähtuma, statistika numbrid siiski klapivad ja tihtipeale trende kirjeldavad, et meie rahvaarv on siiski väiksem ja negatiivseks on pöördunud ka rändesaldo, et eelmisel aastal esialgsed andmed, rõhutan, need on esialgsed andmed, sest võib-olla midagi täpsustub, registreeritud rände andmetel saabus riiki vähem inimesi, kui siit lahkus. Ja see on nüüd esimene kord aastast 2014, kus rändesaldo on jäänud negatiivseks. Sellel foonil ma ei kujuta ette, müts maha, eks ju, teie nende poliitikadoktorite ees selles konservatiivses maailmas, kes üritavad sellest välja otsida juttu, et on mingi massiränne, sest numbrid seda kuidagi ei toeta. Nii et seetõttu ma kardan jah, et see jutt sükest faktikontrolli üle ei ela. Seda esiteks. Teiseks, julgeoleku valdkonnas, mina suhtlen Ameerika Ühendriikide erinevate esindajatega erinevas formaadis ja võin kinnitada, et Eestit peetakse julgeolekut lisavaks ja väga tugevalt oma NATO ja regiooni julgeolekusse panustavaks riigiks. Meie erinevatest teenistustest arvatakse väga kõrgelt. Eestil on see, millega panustada üldisesse julgeolekusse täiesti olemas ja seda me kindlasti teeme. Nii et mul on väga keeruline öelda, kust oma need vaated võtate, et just kui keegi võiks arvata, et Eesti ei ole julgeolekus eesliinil või eesliinil panustaja, sest erinevalt paljudest riikidest Eesti ka teeb seda, et on neid riike, kes kuidas ma ütlen, maailmas läbi ajaloo on rääkinud sellest, et nad pingutavad julgeoleku nimel ja võib-olla on jäetud pingutamata värvitud seinu. Eesti reaalselt paneb sellel aastal 5,4%, 2,4 miljardit paneb kaitsesse. Sellega, ma arvan, me oleme top 3, top 5 panustaja hulgas selle investeeringuga ja me ei tee seda sellepärast, et oleks tore või oleks tore protsenti näidata, vaid ikka sellepärast, et meie lapsed saaks elada rahus. See on asja mõte. Aitäh! Suur tänu ja lisaküsimuse esitab Martin Helme. Palun. Ja, no ma pean ka faktikontrolli tegema siin.
ennem eelmise küsimuse ajal sa mulle rääkisid Nõukogude aegsest statistikast, et Nõukogude Liidu statistika näitas, et elu on hea ja läheb järjest paremaks. Venezuelas ka näitab, et elu on hea ja läheb järjest paremaks, kõik on rikkamaks saanud. Et statistika manipulatsioon, kas või seesama küsimus, et meil eelmisel aastal rändesaldo oli negatiivne, aga kui palju nendest oli eestlasi, kes ära läks? Ja kui palju nendest oli viimase mõne aasta jooksul siia ajutiselt tulnud ukrainlasi, kes tagasi läks või edasi läände läks? Et see statistika on manipulatsioon. Ennem ütlesid ka, et tollid ei tee kedagi jõukamaks. Teevad küll. Ameerika Ühendriike teevad jõukamaks ja sellepärast nad teevadki neid ja meile ei pruugi see meeldida, sest et see meid ei tee jõukamaks, aga kehtestajat riiki teeb. Nüüd väärtusruumist rääkides, see ongi meie mure siin praegu, et meil see väärtusruum on ümber kujunemas ja need on konkreetsed valikud, konkreetsed otsused, mida Eesti peab selles keerulises olukorras langetama ja meie mure on see, et meil on täna valitsus, kes on ebaadekvaatne ja ebapädev ja elab endale räägitud valede võrgustikus, nagu me selle statistikaga just praegu tuvastame. NATO peasekretär ja sellest tulenevalt, eks ole, on tulnud siis algatus, see algatus on kerinud juba mõnda aega, et Euroopa Liit teeb nii-öelda oma NATO ilma Ameerikata ja kui ta seda ei saa, siis ta teeb NATO kõrvale oma kaitsejõud, oma kaitsealgatuse. Selle peale, ja me kõik saame aru, miks nad seda teevad, eks ole. See on selle jaoks, et võtta liikmesriikidelt ära viimane suur siis suveräänsuse kang, võtta riigikaitserahad Brüsseli kontrolli all ja võtta julgeolekualased otsused Brüsseli kontrolli alla ja vajadusel siis ka omada relvajõudusid, mis nii nagu omal ajal Varssavi paki organisatsioonis läheb sõnakuulmatuid liikmesriike karistama. See on see põhjus, miks seda tehakse. Aga NATO peasekretär Mark Rutte ütles esmaspäeval, et kui keegi siin mõtleb, et Euroopa Liit või Euroopa tervikuna suudab ise ennast kaitsta ilma USA-da, siis unistagu edasi, ta ei suuda seda. Ja lisas veel, et ma arvan, et Venemaa presidendile Vladimir Putinile see väga meeldiks. Nii et mõelge uuesti, ütles Rutte. Ja ma küsingi, mida siis valitsus ütleb, mis meie seisukoht on? Kas me tahame lüüa kaasa sellesse Euroopa armee tegemisse, mis on meie suveräänsuse kahjustamine ja meie julgeoleku kahjustamine või me ei taha? Me paneme panuse ikkagi sellele, et ameeriklastega koos. No siin on nüüd mitu asja, et teie küsimuses, et kõigepealt sihukest üldpoliitiliselt mulle tundub jah, et Donald Trumpi imago kogu sellel konservatiivsel tiimal, eks te peate ise otsustama, et kas see on see sõnum, mida te siis enda nii-öelda poliitikas tahate Eestis anda ja kirjeldada. Ma saan aru, et teie olete seda suutlikult peale surunud Isamaale ja teistele, kes üritavad seda katta, müts maha, te olete edukad olnud selles. Mulle tundub, et joondutakse pigem teie järgi, mitte vastupidi. Mulle isiklikult oleks meeldinud võib-olla, ma ei tea, konservatiivide pool, et Ronald Reagani poliitika nii edasi, mida konservatiivid ise ka hea sõnaga meeles peavad. Aga see selleks. Nüüd, mis puudutab Euroopa Liidu võimekust, Euroopa riikide võimekust kaitses, ma ütleks nii, et need kaks asja ei ole kuidagi vastuolus, et Euroopa riikide panustamine kaitsesse igal juhul peab kasvama, selles pole ju kahtlust. Ja me oleme seda lubanud, selle kohustuse on võtnud ka NATO riigid, me oleme Haagis sellise sõnumi andnud, et 5% kaitsesse tuleb panna. Ja see veel kord, kaks asja ei ole omavahel lahus ega vastuolus. NATO kaitseplaanide alusel sellesse kaitsesse ju panustataksegi. Et see ei käi kuidagi tühjas vaakumis, et igaüks ise vaatab, vaid need Euroopa riigid, kes on NATOs, otsustavad NATO kaitseplaanide alusel, kuidas sellesse panustatakse ja selle järgi ka vastavalt toimetatakse. Mark Rutte hinnang, et Euroopa ei suuda oma kaitset üksi üle võtta, võib-olla see mingis ajaraamis on tõsi, aga pikemas plaanis ma arvan, et Euroopas on nii jõukust kui võimsust, et kujundada välja oma kaitsevõimed, kaitsetööstused, ma ei tea, 3 aastat, 5 aastat läheb, ühel hetkel on kaitsetööstused kindlasti paremas olukorras. Eestis on väga tublid kaitsetöösturid, mujal on tublid kaitsetöösturid, toimetamine käib. Täiendavad investeeringud kaitsevõimesse, laskemoona. Jah, ilmselt väga palju selliseid kriitilisi võimeid tuleb täna osta maailmast, Ühendriikidest, Koreast, Iisraelist, kust iganes, Prantsusmaalt, kust iganes ostetakse. Aga tulevikus on kindlasti seda võimet ka Euroopas ise toota, ise hakkama saada ja tuleb juurde uusi sõjapidamise viise ja tehnoloogiaid, mida me õpime muuhulgas ka Ukrainast, et see ei ole ainult ühesuunaline tänav, vaid tegelikult tuleb ka sealt tagasi. Nii et ma ütleks teile, et Euroopa, mis parem on olnud selline üsna pehme rahuprojekt, ilma relvadeta, armeeta, valmisolekuta,
Ma arvan, et ajas muutub kindlasti tugevamaks ka selliseks, kus on olemas korralik kaitsevõimekus. Ja ma arvan, et Venemaad vaadates ja Venemaa ohtu vaadates on see paratamatu. Aga need kaks asja tingimata ei ole vastuolus jälle. Te üritate ehitada vastuolu NATO ja Euroopa Liidu võimestumise vahel. Euroopa panustab kaitsesse NATO kaitseplaanide alusel. Me töötame NATO süsteemis ja väga hästi töötame. Aitäh! Suur tänu! Sellega lõpetame tänase 7. küsimuse käsitlemise. Liigume edasi. Tänane 8. küsimus on taristuminister Kuldar Leisile. Küsib Riigikogu liige Peeter Ernits ja teemaks on koostöö valitsuses. Peeter Ernits, palun. Hea juhataja, lugupeetud taristuminister. Teie töökohustuste hulka kuulub selline märksõna nagu liikuvus ka. Ja meil on olemas teil selline hea kolleeg, kes tegeleb ka liikuvusega, aga kes eile oleks võinud täiesti ilma tööta jääda. Ma pean silmas minister Terrast, tema tegeleb ka liikuvusega. Ja minu küsimus on sulle, et kas sina kui nagu elukogenum inimene, kas te olete valitsuses arutanud või kabinetis, kas see omavahel selle, et sa oled öelnud, et see ei ole eriti tark mõte, et hakata vanainimesi ja lapsi kottima siin 20-eurose kuukaardiga. Kas te olete omavahel kas või kabinetis või kusagil arutanud, et kuule, et sellise asjaga lollusega ära küll välja tule? Et see, et on vaja ühistransporti tuunida ja reformida, selles ei ole ju kahtlust. Aga on teil omavahel olnud selline vestlus? Või olete talle öelnud, et ära sellise lollusega tule välja? Aitäh, hea küsija. Jah, ma olen tõesti vanem ja selles mõttes kogenum kui regionaal- ja põllumajandusminister, ma vanuselt juba. Ja võib-olla rohkem maal ka elanud ja kokkuvõttes võib-olla rohkem bussi ja rongiga ka sõitnud tänu pikale eale. Aga jah, see on täiesti õige, et seda ühistranspordireformi on vaja teha. On ta siis reform või ta on lihtsalt nagu selline ümbervaatamine, et kuidas saada paremini teha. Ja mina näen siin vaadates sellist kahte erinevat tahku isegi, et üks on see, mis toimub Tallinnas ja Tallinna ümber, kus oleks oluliselt võimalik ühistranspordi rolli suurendada, sest et inimesed on siin ja võib-olla läbi ühistranspordi parendamise saaks lõpuks tõesti need ummikuid ka vähemaks ja bensiinikulu väiksemaks kokkuvõttes autodel. Ja teine olukord on hoopis maapiirkondades, kus on vaja saada hommikul tööle, reeglina maakonnakeskusse ja õhtu tagasi ja lapsed huviringidesse peale kooli ja tagasi. Minister Terrasega kabinetis tõesti oli arutelu, nagu peabki olema, kui ta ühistranspordireformi esimest korda tutvustas, see oli siis mõni nädal tagasi. Ja siis oli ka korraks, oligi täpselt nii, nagu kirjeldati, et kus minister Terras korraks küsis ka, et kuidas siis ma taristuministrina arvan, et mis teha tuleks või mis sammud, nii et sellest me rääkisime küll. Aga paraku praegu, mis on nagu avalikus ruumis valesti läinud, ongi see, et see laste ja pensionäride piletiraha teema on tõmmatud kontekstist nagu välja nii suureks, et kogu möll heas mõttes, halvas mõttes käibki selle teema ümber ja see segab vaatama seda suurt pilti. Nii et nüüd, kus korduvalt on öeldud nii minister Terrase enda poolt kui ka peaministri poolt, et see 3 miljoni kokku kutsumine läbi laste ja pensionäride ei lähe niimoodi käima, siis ma loodan, et ka regionaalpõlluminister saab vaadata kogu see ühistranspordi ümberkujundamist nagu uue pilguga ja süsteemselt, et võtaks selle laste ja pensionäride teema maha ära ja lasta siis tegeleb sellega. Ja ma taristu poole pealt kindlasti aitan kaasa nii palju, kui vähegi saan ja kui küsitakse. Aitäh!
Suur tänu ja Peeter Ernits, teil on täpsustav küsimus, palun. Jah, ja juhataja, lugupeetud minister, vaatasin sinu neid töökohustusi ja siin on 3 väga seksikat ja olulist asja. Number 279 jaanipäevaks Tartusse rongiga 160 kilomeetrit tunnis. On see reaalne? Teine on see, et 3. kvartaliks number 353 ülesanne sul laevad Eesti lipu alla. On see reaalne? Ja 3. number 355 Ukraina merenduse ülesehitus. Seal ei ole tähtaega. Et valgusta meid palun selles 3 olulises ülesandes, mis on sinul selles koalitsioonilepingu järgi. Aitäh! Aitäh! Alustame 3. sest Ukraina merenduse ülesehitusest, et tõesti koalitsioonilepingus selline punkt on ja siin on väga värske sõnum edasi anda, et 16-17 veebruar toimub Stockholmis just Põhjamaa riikide transpordi või taristuministrite kokkusaamine, kus siis Rootsi valitsus või nende taristuminister veab sellist koostöölepet, mis tehaksegi Ukraina ülesehituseks. Seal hulgas on ka siin merenduse teema, kus me oleme juhtrollis või öelnud, et me kindlasti seda toetame. Nii et tänase plaani järgi veebruari keskel me Stockholmis sellise koostöömemorandumi Põhjamaade vahel ka alla kirjutame, et Ukrainat rohkem toetada taristu ülesehitusel ja Eesti poolelt siis sõnumina, et just merenduse osas pakume tuge. Siis teine teema oli see 160 kilomeetrit tunnis, või see oli esimene teema, jah, raudtee. Et siin on ajaprognoos selline, et Tartu suund saab elektrifitseeritud selle aasta sügisel ja siis saab ka 160 kilomeetrit tunnis sõita Tallinn, Tapa, Tartu elektrirongidega. Need rongid on osaliselt, need Škoda rongid on kohal, nii et selle aasta lõpus tänases teadmises see 160 kilomeetrit tunnis ka tuleb, mis ei tähenda niimoodi, et kogu aeg on 160 kilomeetrit tunnis, vaid sõltub siis, kus on siis peatused ja kus on mingid muud piirangud või põhiliselt peatuste poolest. Kui on 2 peatust, ma selgitan siis sellepärast, kui on 2 peatust hästi lähedal, et siis rong ei jõuagi vahepeal 160 sisse võtta, nii et siis et tervel trassil seda 160 ei saavuta, aga see selleks. See teine teema oli laevad Eesti lipu alla, ja et see on nüüd pikem teema, et see ei ole niimoodi, et täpselt selleks ajaks on valmis. Meil on praegu välja töötamisel just need meetmed, et kuidas ikkagi meelitada laevu Eesti lipu alla. See on pikk protsess, me ei saa minna tegema ainult niimoodi, et anname hästi suure allahindluse või teeme tasuta või maksame peale, sest siis me ei suuda teiste riikidega võidelda, nii et me praegu mõtleme välja just neid meetmete kompleksi, et neid laevu rohkem Eesti lipu alla saada. Aga see peab olema kokkuvõttes Eesti riigile ka kasulik, sest me ei tee nii, et tulge kõik meie lipu alla, ükskõik mis see maksab. Aga jah, tegeleme. Aitäh! Ja lisaküsimuse esitab Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun. Ja aitäh, austatud taristuminister, et mul on väga lihtne lühike küsimus. Kas 2030. aastal me sõidame Rail Balticuga Tallinnast Varssavisse? Jah või vastus, aitäh. Siin ei ole jah ja ei vastus, vaid siin on, nagu ma olen korduvalt ka öelnud, siis Eesti eest saame rääkida meie. Me liigume tempos 2030, et Rail Balticu Eesti osa on valmis. Samasuguse kohustuse on võtnud Läti ja Leedu, aga nemad saavad rääkida ikkagi enda eest, sest meie ei saa rääkida teiste riikide eest. Aga me tõesti omalt poolt teeme
kõik, et 2030 oleks valmis nii Eesti kui ka toetame siis Lätit, Leedut ja ka Poolat. Et tegelikult ka Poolal on see lõik, mis on vastu Leedu piiri, on veel lõpetamata, aga Poola ministriga on sellest ka korduvalt juttu olnud ja nemad liiguvad selles tempos, et 2030 valmis saab. Nii et järjekordselt vastan, et Eestis on väga suur tempo ehitusel peal. Kui siin oli mingisugune pealkiri kuskil jälle meedias, et ühtegi kilomeetrit ehitatud ei ole, siis mul ka ehitusfirmad, kes seda Rail Balticut ehitavad, andsid kommentaari, et ei ole valmis ja ei peagi olema ja ei saagi olla, sest seal ei ole mitte mingisugust mõtet teha see 1 liiper või 1 kilomeeter praegu rööbastega valmis, vaid töö käib ikka nii, nagu plaan ette näeb ja tõesti Eestis on 100 kilomeetrit täna töös 200-st ja selle aasta lõpuks on kogu trassil ehk siis 200 kilomeetril töö käimas. Aga ka selle aasta lõpus ei pruugi ühtegi kilomeetrit valmis olla ja seda ei olegi vaja valmis teha enne, kui kogu trass tööle hakkab Eesti osas. Aitäh! Aitäh! Sellega ma lõpetan meie 8. küsimuse käsitlemise. Ning meie tänased registreeritud küsimused on ammendunud, aga see ei ole veel kõik, sellepärast et Riigikogu liikmetel on võimalik nüüd registreeruda küsimuse esitamiseks ja küsimuse esitamisel palun siis öelda ka selgelt, et millisele ministrile teie küsimus on suunatud. Ja liigume siis järjekorras edasi. Esimene küsija on kolleeg Tanel Kiik, palun. Lugupeetud Riigikogu esimees, austatud peaminister, sooviks jätkata debatti vaimse tervise kriisi teemal. Ma kahjuks ütlema, et teie vastused ei rahuldanud mind ja ma arvan, ei rahuldanud ka kõiki neid tuhandeid, mitte kümneid tuhandeid inimesi, kellel tegelikult on vaimse tervise teenuste kättesaamisega probleeme ja raskusi ja kes tahaksid oodata nii peaministrilt kui valitsuselt oluliselt selgemat reageerimist, tegutsemist ja probleemi tunnistamist. Ehk te loetlesite välja mitu konkreetset meedet, mida siin järk-järgult tehakse, mis kõik on kahtlemata mõistlikud ja vajalikud, aga nagu ma ütlesin oma eelmises küsimuses, et ükski neist ei ole oma olemuselt kriisi lahendav ja ka mitte kogumis. Ehk tegelikkuses tehakse liiga vähe, liiga hilja ja kahtlemata võime siin põrgatada palli, et kelle all oleks veel otsuseid teha, palju asju oleks nüüd 10 aastat tagasi teha, ette näha tegelikult, aga nüüd ja praegu, kus on teie juhitud erakond vastutamas nii peaministri erakonnana, rahandusministri erakonnana kui ka siis sotsiaal- ja terviseministri erakonnana, siis tõepoolest ootaks vähejõulisemat tegutsemist nii tervisevaldkonna rahastuskriisi lahendamisel, mis on ka seotud tegelikult vaimse tervise kriisiga. Nii et ma küsin teilt veel kord üle, kas teie kavatsetegi nüüd otse öeldes tiksuda järgmise aasta ära, kuni Riigikogu valimisteni teha need väiksed peenhäälestamise otsused ära või olete valmis võtma ka poliitilise vastutuse initsiatiivi, et päriselt vaimse tervise kriisi lahendada. Ja see eeldab tõesti nii panustamist ennetusse, see eeldab tõesti varajast märkamist, see eeldab ministeeriumite vahelist koostööd, see eeldab ka tervisevaldkonna lisaraha eraldamist, nii Tervisekassa hinnakirja ümberkujundamist kui ka just nimelt täiendava ressursi suunamist vaimse tervise valdkonda. Neid valdkondi loomulikult rohkem, aga hetkel räägime sellest. Kas teil on see valmidus olemas ja neid samme plaanite teha või te arvate tõesti, et nendest üksikutest meetmetest, mis te loetlesite, mis oma loomult on väiksed, aga vajalikud, piisab olukorras, kus tegelikult me näeme, et trend on negatiivne. Teie valitsemise ajal vaimse tervise valdkonna kriis süveneb. Aitäh. Aitäh, hea küsija. Ühest olite edukas, te olite kõige kiirem nupule vajutaja. Selle eest õnnitlused, aga küsimus läks märgist mööda. Ma nüüd kordan, et riik on vastanud kasvavale vajadusele. Teenust saanud inimeste arv ja rahastus on suurenenud. Kordan, teenust saanud inimeste arv ja rahastus on suurenenud. 2026. aastal ulatub vaimse tervise teenuste maht ligikaudu 74 miljoni euroni. Teiseks, kui te nüüd räägite sellest pikast loetelust, mille kohta ma julgen öelda, et Signe Riisalo ajal loodi selline baas selleks ja Karmen Joller ellu viib, et te ütlete, et see on peenhäälestus.
Noh, siis laenates Andrus Ansipit, selles peenhäälestuses ma tahaks elada, et kõik need tegevused tegelikult aitavad kaasa sellele, et vaimse tervise kättesaadavus, vaimse tervise abi kättesaadavus oleks parem. Siin on sees nii omavalitsustele tuge, siin on sees koolides tugispetsialistide ja tõenduspõhiseid ennetusprogramme. Siin on sees 2025. aastal näiteks vaimse tervise õeteenus Tervisekassa poolt rahastatud. Ma arvan, te teate, et Tervisekassa raha on samamoodi maksumaksja raha. Samamoodi on perearstikeskustele loodud võimalusi, on loodud automaatset infovahetust, muudetud sedasama lastepsühhiaatri e-konsultatsioone, et selle tulemusena saaks 17–18-aastased noored täiskasvanute psühhiaatri e-konsultatsioonile, et vähendada lastepsühhiaatrite koormust. On veel palju samme. On samme ka tulemas sellel aastal, on ka järgnevatel aastatel. Lisaks on Tervisekassale erinevaid lepinguid, seda abi osutatakse. Nii et mul on väga kahju, et te tõsisel teemal olete võtnud sellise, kuidas öelda, munitsipaalpoliitiku hoiaku, et kõik on viletsalt. Kiidame neid inimesi, kes pingutavad. Sinna valdkonda on kindlasti nii ressurssi kui jõudu juurde vaja. See teema on tõsine. Sotsiaalminister on öelnud, et ta sellega tegeleb. Aidake kaasa. Kui oskate, andke nõu, aga see munitsipaalpoliitika retoorika jätke kuskile mujale. Aitäh! Aitäh! Järgmine küsija Anastassia Kovalenko-Kõlvart, palun. Jaa, aitäh, et minu küsimus on peaministrile ja ma küsin seda, mida ma tegelikult tahtsin justiitsministri käest küsida, mis puudutab e-valimisi. Kahjuks valimistega manipuleerimise võimalikkus on üks ohtlikemaid poliitilise korruptsioone vorme. Et see paneb ohtu meil nii riigi julgeoleku kui ka demokraatia. Ja TalTechi teadlane Tarvo Treier tuvastas e-valimiste auditeerimissüsteemis väga ohtlikke lünki ja võimalikke manipuleerimisohte. Näiteks jättis see süsteem tuvastamata, kui lisati niinimetatud kummitushääl, süsteem jättis tuvastamata, kui näiteks kehtiv e-hääl tunnistati kehtetuks või muudeti e-häält. Et isegi süsteem jättis tuvastamata, kui valija näiteks oma valikut muutis pabersedeliga, aga siis süsteem ikkagi luges ka tema varem antud e-hääle kehtivaks. Ja nendest ohtudest andis teadlane teada valimisteenistusele eelmise aasta veebruaris. Valimisteenistus hoidis seda infot saladuses. Ei teavitanud sellest ei Riigikogu ehk seadusandjat, ei teavitanud sellest avalikkust, ei teavitanud audiitorit, kes auditeeris viimaseid kohalikke valimisi ja tuli siis selle infoga välja täpselt päev pärast seda, kui kõik KOV-valimistel antud e-hääled olid hävitatud ehk 9. detsembril. Ehk siis pea aasta aega hoiti infot kinni ja seda teadmist, et e-valimiste auditeerimissüsteemi saab petta ja ka teati täpselt, kuidas seda teha. Ja valimisteenistus hoidis seda infot pea aasta aega saladuses ega viinud mitte ühtegi parandust sisse viimasteks valimisteks. Ja mul on küsimus, et võib-olla teie olite kursis, et sellised ohud on olemas, äkki teid teavitati, pole justiitsminister teid teavitas, aga mida te peaministrina arvate, et kas selline info kinnihoidmine valimisteenistuse poolt, kas see on kohane, vastu võetud ja mida te kavatsete ette võtta, et tagada valimiste läbipaistvus ja turvalisus? Või kui te jälle ütlete, et ei ole vaja midagi ette võtta, et kas siis teile sobib, et meil on sellised potentsiaalsed ohud ja riskid olemas? Aitäh! Härra peaminister, palun. Ja aitäh, hea Riigikogu esimees. Kõigepealt, jah, justiitsminister on meil ilmselt saanud külma, loodetavasti mitte sellesse, mis siin hooajaliselt levib, seda grippi, aga hoiame pöialt. Tee ja soojad sokid aitavad. Nüüd, teie poolt viidatud audit on ju igati riigiga koostöös tehtud ja tellitud, nii et mulle tundub, et ma tean ju Keskerakonna hoiakut e-valimiste suhtes, see on varjamatult vaenulik. Üritate luua siia muljet, just kui e-valimistel oleks mingi viga küljes, et need on üle mitmekümne aasta kasutatud, need on igati turvalised ja läbivalgustatud. Teadur tutvustas oma mõtteid riigi valimisteenistusele 25. aasta veebruaris, juunis tutvustas oma töö tulemusi, see info on kõik avalik, see on avalikust allikatest, pressiteadetest on näha. Riigi valimisteenistus võttis ettepanekud arendusse enne 2025. aasta kohalikke valimisi ja hankes osalemisest huvitatud audiitoritele tutvustas riigi valimisteenistus ka selle teaduri töö tulemusi. Nii et ma
ma hiljem näen ka siit materjalidest, ma sain Justiitsministeeriumi käest justiitsministri käest, nii et seetõttu ma kohapeal pean veidi tutvuma. Aga ma saan aru, et tegid ka ühisteavituse koos teaduriga, nii et mulle küll tundub, et te üritate sellel teemal kloppida vahtu kohas, kus seda ei ole. Nüüd veel sellest auditeerimisest, et seesama teadustöö ei avastanud muidugi ühtegi viga auditeerimises või turvaauku e-hääletamises. Tema poolt välja pakutud lahendus võimaldab muuta e-hääletamise auditeerimist automatiseeritumaks ja avalikkusele paremini jälgitavaks. Minu meelest ju igati mõistlik. Audiitor teeb edaspidi rohkemaid kontrolle automatiseeritult, mis võimaldab e-hääletamise usaldusväärsust selgemalt tõendada. Jälle hea. Kõik teaduri töös välja toodud kõrvalkaldet tuvastab valimisteenistuse töötlemisrakendus ning audiitor on seni iga kord veendunud, et riigi valimisteenistus on need kontrollid läbi viinud. Ka positiivne. Alates 2027. aastast saab audiitor oma rakendusega need kontrollid ka ise läbi viia, mis vähendab vaidlusi selle üle, kas ja mida audiitor täpsemalt on teinud ja kui põhjalikud on auditiraportid. Mul on pikk loetelu sellest, ja siin on ka kirjas see, et elektroonilise hääletamise süsteem on ehitatud selliselt, et mitte üheski etapis ei ole võimalik e-hääli märkamatult lisada, kustutada ega muuta. Nii et, ütleme nii, et samamoodi on siin ka kirjas, et edaspidi isegi ei pea usaldama enam riigi valimisteenistustega audiitorit, vaid valimistel kasutatavate rakenduste avalikke lähtekoode ja teadlase poolt loodud testandmete põhjal saab iga piisavalt IT-teadmistega inimene ka ise veenduda, et e-hääled loetakse kokku korrektselt. Nii et nii ta on, ja viimastel valimistel ma kahtlustan, et opositsioon sai palju e-hääli, nii et ma arvan, et küllap see süsteem toimib. Aitäh! Aitäh! Rohkemateks küsimusteks meil tänases infotunnis enam ruumi ei ole. Aivar Kokk, meil ei ole 5 minutit, sellepärast et kell 13.58 peab kõlama saali kutsung, nii et meil on aega alla 3 minuti. Mul ei ole võimalik teile seda aega anda, sest küsimuseks on ette nähtud 2 minutit ja vastamiseks on aega 3 minutit. Ja ma kardan, et see minut või 2 ei päästa päeva. Ja head kolleegid, et ma ei võta ka teie protseduurilisi küsimusi ja ütlen Isamaa fraktsioonile, et teinekord olge palun tähelepanelikumad ja saatke oma küsimused, mida te tahate infotunnis küsida, saatke ära õigeaegselt, sellepärast et siis on meil võimalik neid planeerida ka siia päevakorda. Sellega on meie tänane infotund lõppenud ja me jätkame täpselt kell 2 algava Riigikogu täiskogu istungiga.